Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Miqyaer aqduimaf-anr yawqghaq navluf-anr laqkhaq caertavni yawqnan navluf bosav naeq-a taef-a laer noeqtmq luf ma de. Nar teumirnae iqnan aqyuif aqnyir nae ya dzoerlar-euq khawfni laqkhaq caer mya. Iqnan khawf tiqnan aryamq tiqyamq taqdov taq-awr nae, yaerdawq khawf-eu aryamq laer tiqkawv lof-aer aqyuif aqnyir nae dzoerlar-euq ma. Aqyuif aqnyir-awr gardeur narhaq luf-eu yawqghaq navluf, Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf nar, gar anrlar nae hawlar dzeur-euq deuq ngaq nae ngaeq-eu tersar teu gaqmuiq lar mya laf maqngeur nar, maqgaq shawlar nya laf laer, maqgaq muiq-ar nya laf laer, ngaq-anr tiqpov bofkhof naeq lef de. Aqjeq mirnae nga laer nar, ngar gardeur-anr hawjeq taetsaq nyani. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf jawrnan dzeur-euq smq nan ngae nan, smq nan ngae mir, haeq gar nymrcif lawr, yawqjawr navluf ngaq nae dzoer ma. Yaerdawq khawf-eu aryamq laer taqdov taq-awr nae nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae, aqduimaf ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf laf ma. Nar aqyuif aqnyir-awr haeq gar nymrcif gardeur lar-anr nae narhaq lar-euq deuq-anr heulof-aer bisiq bigaq ma. Nymrcif ghaq bif-eu nar, ngar maqngeur de. Ngar gar saqlaq arpaq ceuqmuiq, khoerjeq ma mirkhanq paw jawr-eu gar nuibaq paw jawr-eu, tarkirle-anr jawr-eu saqlaq arpaq-anr kurtaq-iq nar, iqnymrcif aqyawf ghaq bif nar mae. Aqgeu jeq-aer garkawv nae ghaq bif lar nga laer aernar, gaqdzaeq-eu gar yadaq nar, byaerdzaeq-eu gar khawfni yadaq-eu mae laer garkawv-anr tafler-awr nae aqyawf ghaq bif lar mae. Aqyuif aqnyir haeq gardeur-anr bof-anr lef-eu gar tiqpov aerkhof ma de, gardeur narhaq lef nga. Aqgeu ngae, hawjeq lawr, yaerbof aqgeu nan dzaw-a laer bof narhaq lef taq nga. Gardeur narhaq lef taq gar aerkhof naeq ma de. Hawjeq, ABS laer aernar beu aqgeu ngae laer aer maqsiq nga. Hawjeq, ABS oeq aer maqsiq, smr aer maqsiq, kof aer maqsiq nga-awr haeq lof-aer bisiq bigaq ma. ABS oeq nar, hawjeq yawshuif deuq tsuif nuikhof dzaw ler deuq nar, hawjeq lawr วันเสาร์ jawrnan dzeur-eu kof nan nan heu nan bi ghofle ma de nar, วันที่ iqnan วันที่ 4 วันที่ 5 kof shif, shif ngae nan bi ghofle ma. Aqyuif aqnyir nar teumirnae teu ngae nae pan mae de nar, hawjeq yawoer deuq nar, ngaq siq bala วันที่ 30 ngae teu ngae nan nae dzaw danqbae-a nar, ABS smr hawr nae kof nar, ngaq siq siq-anr, hawjeq วันที่ 24 ngae nan nae danqbae nae dzaw ma de. Nar teumirnae heulof bisiq bigaq ma. Aqsur aq dzaw ler nar dzaw le nya taef-a de. Aqyuif aqnyir haeq gardeur narhaq luf deuq tersar gaq muiq lar mya laf laer tiqpov bof-anr khof lef naeq de. Gardeur-anr tersar gaq muiq mya, hawjeq gaq lar mya laf maqngeur nar maqgaq lar nya laf laer siqnya mawf nya. Aqyuif aqnyir gardeur haeq guiqlanq ma de. Gardeur bof-anr khof lef naeq de. Gardeur aqduimaf gaq-eu jeq laer aer-eu teugar teu aqjox-aer sharnoeq luf maqsiq-awr aqyuif aqnyir deuq. Gaq-eu jeq aer ngae tiqjawr, ngar gaq-eu jeq aernar, heulof-aer bisiq ma aqyuif aqnyir. Hawjeq Miqyaer-euq armyanr tiqmyanr nar gaq-eu laer aernya mae aqyuif aqnyir. Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 8 lafkhoer lof-aer taq, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer nar, Jarlif tiqdeuv dzar tiqdeuv gui nar haeq laer taq, Lormav 5 deuvzaq 8-eu lafkhoer lof-aer taq, Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawr lar-eu laer aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq bishir dan dzeur-euq mae laer taq haeq teugar teu gaq-eu jeq aqdui ha-anr gaqnaeq laf-eu nar teu, saqlaq arpaq yawf nymrcif ghaq bifnaeq lar-eu gaq-eu jeq-anr yadaq nar, byae-eu jeq-anr khawfni yadaq-eu mae laer aqyawf ghaq biflar mae. Maqngeur nar-awq ni gaq-eu jeq-anr, gaq-eu jeq-anr yadaq dzaeq nar, maqngeur hawjeq lawr byae gar khawfni yadaq dzaeq mae laer heulof-aer ghaq yawqghaq bif-ar mae aqyuif aqnyir. Nar mirnae heulof bisiq bigaq ma haeq gar guiqlanq ma de gardeur-anr bof-anr naeqlaf-euq hawjeq gaqkhof hawjeq tersar gaq lar mya laer, aqyuif aqnyir haeq gar nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer dzoerlar nae heulof-aer ghaq yurgeuf lar-euq teu-aq, muiqdui dui-eu tiq yamq pyeuf-eu mae. Nar, ghaenya nar ghawqmya ghaq bi anrlar nae bi hawmawf mya nar, heugar deuq-anr hawluf-eu tiq ghaq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf mawf mya laer aernar khawfni, heugar deuq-anr bofanr khoflef de, ngamaf gardeur haw-ir nae, ngamaf haeq gardeur hawjeq Messenger-eu pawnae nawr jawr paw ngaeqcawq khof laf ma. Nar, tiqghaq navnav nar, guiqlanq bishar caw-eu jeq jav nar khawfni, bofanr khoflef de, haqkar nawrbar saqlaq arpaq aqyawf ghaq bif ghaq-anr nae aqyawf nae guiqlanq bishar caw ma. Nar, aqsur ghaq geujeq ngaeqcawq mawf nya maqngeur nar, bisiq bigaq-eu jeq jav nar khawfni, haeq gardeur bofanr khoflef de aqyuif nyir de. Nar, haeq gar bisiq bigaq-eu jeq-anr le anr ma aqyuif nyir. Bisiq bigaq-eu jeq nar tiqkawv jaev nya. Aqgeu jeq-euq nga laer aernar, heusiq-anr วันที่ 22 laer paer siq, iqbax shar pyeuf ma. วันที่ 11-anr aqkar jawr jawrnan dzeur-eu smq nan ngae nan, nymr keuvlar-eu jawr-anr lawr. Heugar deuq-anr zaq gardeur yaerkuqtawq khawf nymr jawr nae sanqbof bidzaw le-euq maqngeur nar, gardeur jawr nae sanqbof bidzaw bidzaw jawr-eu deuq zaq ya sheuqkhof lef-a. Nar sheuqkhof lef ngae, aqda aqma keuv ya oe-a. Nar gar oe nae tiqkawv lof-aer aqduimaf jawrduq lavsav ma laer heulof-aer kurcawq taq ma. Nar teumirnae keuvlar shaw-iq mae de laer heulof-aer bisiq bigaq ma de. Yawqghaq nav-awq ghaenya nar bi oe keuv mawf mya. Ardanq bae-euq ngae nan-aq, yaerdawq khawf nymr-anr zanrtaq khoftaq aqjox jav-a, aqjox ya mrcaw-a, zaqdeuq khawf aqjox ya mrcaw-a, aqma aqda deuq khawfni aqjox ya mrcaw-a laer heulof-aer bisiq bigaq-eu jeq jav nar, 12 nan ngae nan-aq, aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taf-eu jav. Nar teumirnae bi oe mawf mya yawqghaq navluf. Nar teumirnae aqdui ha gardeuq-anr yawqha oeqpaq oeqma maqngeur nar, zaqdeuq bijawr le-euq bijawr le deuq nar heulof shar mawf mya yawqghaq navluf oe keuv naeqlaf laer. Aqjeq mirnae aernar, nyiq khof byanlar maeq-awr gardeur maqya oe-euq hawr jeq nargawr javlar-euq baqdanae nar tsuif nuikhof nar aqjox khawfni bi oe ma laer heulof noeqtsaev taq ma aqyuif nyir. Nar-eu mirnae haeq gardeuq-anr aqduimaf dawqcar tiqbymr narhaq-aer ma aqyuif nyir. Gar ardanq bae ngae nae aqduimaf guiqlanq jeq ter yashar. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqgeu jeq mr maqkhaq, Miqyaer-anr jeq ter anaeq-awr nae, Miqyaer nae yabi sheuqghae yawshawr saflar aqdui ha nae-aer bijawr le-awr nae, aqdui ha har mr har shar-eu jeq yawshawr saflar nae yabi sheuqghae maqngeur nar, aqdui ha tsawrhaqzaq nae noeqdov-awr, tsawrhaqzaq-eu bawqtov taef ngeur nar, ghawqmanrni maqle keuv nya. Nar teumirnae aqdui ha nymrcif-eu gharduq arpyar-anr lekeuv nyani aqduimaf guiqlanq jeq ter shar ma. Nar guiqlanq shar teugar teu-aq, dawqcar nae shar ma. Hawjeq Sanqpaq Yeqsur nae zaqlanr deuq-anr guiqlanq shardawq maeqnaeq taq nar, khoer dawqcar yurdov taq-awr nae cartaq-euq gardeuv nar, dawqcar car-eu jeq-awq pyeuf, Miqyaer jaceuq-eu jeq-awq pyeuf nar, guiqlanq shar jeq-awq pyeuf laer tiqkawv lof-aer hawdav lef ma laer lof kurcawq ma. Aqdui ha tiqkawv lof-aer narhaq-aer ma aqyuif nyir. Aqmeq. Laqkhaq caer mya de, gardeuv-anr aqkaqzaq gardeuv-anr yaerbof dzaw le-awr nae dzawjir-iq gar yamawr ngae, aqyuif aqnyir-awr haeq gardeuv-anr yaerbof dzaw-eu aryamq khawfni paelar duidui-iq mae. Nar teumirnae nuima bi laeqhmq mawf mya nar, nargawr jav mirnae nargawr nae lavtsoeq lar jeq taqbi pyeuf lawr. Haeq gardeuv-anr aqdui ha gardeuv-anr hawluf-eu deuq gardeuv-anr yaerdawq khawf nymr-anr yaerbof dzaw luf-eu deuq-aq siqnya taef-a. Aqjeq aqjox-aer pyeuf haw-aq laer nar teumirnae haeq gardeuv-anr uqshoe arbar yamawr-euq haeq gardeuv dawqcar car gar dawv-anr taq teu nar, dzawjir-euq yawbui bui ngae-euq nga. Nar teumirnae aqdui ha khoerlof-aer yawshuif shuif laer, yawoer janr-euq navmaqtser yawshuif shuif laer aqdui ha janrnya dzaeqni, nargawr teunae maqbi lavtsoeq ni aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq yashar caw nga aqyuif aqnyir-awr. Nar teumirnae gardeuv dzawluf-eu deuq, dzawle mar laer laeqhmq taq-eu deuq, hawr-eu gardeuv dzawluf-eu deuq khawfni nargawr teunae taqpar bi lavtsoeq lawr laer heulof-aer kurcawq ma. Aqdui ha nyiq khof byanni yanaq-eu maqngeur nar tiq khof byanni yanaq teugar teu-aq, ghawqcawv cawv-aer ghaenya. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqdui ha maqnaq nmr haeq, dzawjir-eu deuq khawfni ya dzawjir, nar yawshuif dzawle deuq khawfni ya dzawle-euq mirnae, nar teumirnae haeq gar nargawr baqdanae aqdui ha naqler taq-euq mirnae heulof-aer kurcawq ma aqyuif aqnyir-awr. Nar uqshoe gardeuv-anr bof-anr lef-euq gar haeq tiqpov paraer khof naeq ma de, gardeuv-anr guiqlanq shar caw naeqlaf laer bof-anr naeqlaf-eu tiq ghaq nar, aqkaq-euq sanqbof dzawluf le laer aernya. Aqkaq-euq sanqbof teugar teu dzawnya dzaeqlarni, ghovshaw nya dzaeqlarni guiqlanq shar caw naeqlaf laer nar dzar tiq ghaq nar khawfni, muqbar khoersav khaq-eu jawrluf laer aernya. Nar teumirnae gardeuv keuv shar caw naeqlaf laer heulof bof-anr lef nga. Aqkar nmrba shar caw naeq ma de, kar nmrba saqlaq arpaq nae bi shar caw ma nar, haeq gardeuv-anr aqgeu ghaq guiqlanq bi shar caw mawf nya maqngeur nar, bisiq bigaq-eu jeq jav nar khawfni bof-anr khof lef nya taef-a de. Aqyuif aqnyir haeq gardeuv-anr aryamq maqbi smq-eu gharduq gar sarkir kamq laf gar haw-ir ma. Gardeuv jawr nae gar mrluf mae. Aqyawf nar, aqyawf tsawrmyanr nar, saqlaq daqyiq lar laer kur-a. Heugar deuq-anr aqyawf yaerbof tiqbyan tiqlof gardeuv jawr nae oeq khof dzaw-eu, oeq khof dzaw-awr nae dzawjir-aq nar, aqyawf gardeuv jawr nae gar mrluf mae nar, gar mrluf ngae tiqjawr aqyawf heugar deuq-anr gardzaq garkawv jav nae aqyawf nae pyeuf haw-eu maqngeur nar, aqyawf nae Miqyaer-anr sharpov nae aqyawf nae za-euq gaq-eu oeq jeq aqyawf nae ghovshaw taq-euq khoer aqyawf nae sarkir kamq taq nar, gardeuv-anr gaq-eu oeq jeq teu aqjox jov-aer ghae gar aer nga laer aqdui ha gardeuv-anr aqnyir saqlaq daqyiq lar nae sarkir kamq laf gar tiqkawv lof-aer haw-ir ma. Aqgeu jeq garkawv kamq lar nga aernar, gaq-eu oeq jeq garkawv nae sarkir kamq lar lawq. Ngaq daefzir nae gaq-eu oeq jeq arlawq. Gaq-eu oeq jeq aer khoer-aq, aqgeu jeq gaq jeq jav nga aernar, tif nar khawf gaq-eu yawfjir laer nga lawq. Nar nyiq nar khawf gaq-eu cawq, gaq-eu bawgawq laer lawq, gaq-eu ghoer-eu cawq lawq. Nar nyiq tiqjeq, nar smr jeq tiqjeq nar, gaq-eu aqbur li lawq, gaq-eu fan lawq mur lawq. Nar oeq jeq tiqjeq nar khawf gaq-eu agape, Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu garkawv tafler-awr nae ngar sarkir kamq lar ma arlawq. Nar teu garkawv tafler-awr nae, dzeurlaf ngae ngar yaerdawq khawf nymr laer teugar kur gar Jarlif maqjawr lar minav-aer, ngar khawf yaqguq pyeuf mirnae lawq. วัยรุ่นทั่วไป laer nya nga nar taiq baw nar, yaqguq pyeuf-eu aryamq mirnae ngar nar, gaq-eu naqba tif aqgeu jeq taqtaq nga aernar, gaq-eu aqbur li arlawq, gaq-eu aqbur li naqba tif taqtaq-iq. Aqjeq mirnae gaq-eu aqbur li naqba tif taqtaq nga aernar, khoerngae kamq lafkhoer nar, ngaq-euq daefzir gharduq bae gaq-eu aqbur li teu ngaq bae gaqnaeq laf-eu khoer-aq, noeqtmq jeq mir-a, tmq mir-a gaq-eu jeq laer teumirnae ngar gaq-eu aqbur li teu naqba tif taqtaq-iq arlawq. Nar naqba nyiq nar khawf gaq-eu ghoer-eu cawq arlawq, gaq-eu ghoer-eu cawq naqba nyiq taqtaq-iq. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar laqkhaq maqshaer lar ngae, ngar irkanr paw nuima maqsar ngae, ngar ngaq-euq cawq jawrgar ir nar khawf, laqkhaq shaer lar, dawqdae gha jeq jav, jaqyaef dawryaef jeq jav lafmur nar teumirnae laqkhaq shaer lar mirnae ngar gaq-eu cawq ghoer cawq teu naqba nyiq taqtaq-iq arlawq. Nar gaq-eu yawfjir teu naqba smr taqtaq-iq arlawq. Arsaq saq-eu gaq-eu jeq laer, arsaq saq-eu ระดับที่สุดท้าย lawq. Arsaq saq-eu artiv bae taqtaq-iq arlawq naqba smr. Aqjeq mirnae naqba smr taqtaq ngaq aernar, ngaq-euq yawfjir khoerngae kamq nar, ngaq gharduq bae, ngaq gharduq bae lawq, maqmuiq nya arlawq. Ngaq yawfjir nar yawpyav yawsar-aer ghae, yawfjir lafkhoer jawr nar khawf laqkhaq maqshaer. Yawfjir khawf yawqha-eu nuima yawqha nuikhanr taef geuf mirnae, ngaq-euq gharduq nar yawfjir teu nar maqov-ir mawf nya arlawq. Yawqghae nya nar nga irkanr bae maqov-ir mawf nya. Nar teumirnae ngaq-euq daefzir bae gaq-eu yawfjir deuq naqba smr taq-taq nar khoerngae nar ngar nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq laer aer-eu teu maqsiq nya, gaq-eu gaqpeq teu maqsiq nya siq arlawq. Nar tiqnan aryamq keuvlar ngae tiqjawr, ngaq-euq daefzir bae ngaq nae aryaer taqhuiq taq-euq naqba tif gaq-eu jeq gaq-eu aqbur-eu li teu tafler-awr nae lawr, ngaq-euq daefzir bae yawpyav ler-aq arlawq, bi ghawq-iq arlawq, bi ghawq-iq arlawq, ngaq-euq daefzir bae nar khoerngae khaq bae bi ghawq ngae tiqjawr, ngaq-euq nuima nar hawsar saq-aer ghae lar nya. Aqjeq mirnae nga aernar, ngaq-euq daefzir gar nae aryaer taqhuiq taq-euq naqba tif gar nae lawr noeqtmq taq jeq dzaeq-euq khoer hmq pyav-ir taq mirnae ngaq-euq daefzir khoerngae khaq nar, noeqtmq jeq maqpar jav lar nya. Noeqtmq jeq maqpar jav lar ngae tiqjawr, ngar khawf dzaqyaef dawryaef mirnae lawr nar dzaqyaef dawryaef khoer khawf par dzaq caf lef, dzaqkhav jeq par dzaqmyaq dzaeq lar-iq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ผิดหวัง laer nga lawr taq paw nar, noeqtmq jeq khoer cawv-ir-euq arlawq. Noeqtmq jeq khoer pyav-ir-euq mirnae lawr nar teumirnae par dzaqyaef par dzaqmyaq lar-awr nae tiqjawr, ngar nar gaq-eu aryaer taqhuiq taq-euq naqba nyiq bae gar ir-awr nae lawr, ngaq-euq yaerpaq nga gaq-eu cawq-eu lawr, gaq-eu ghoer cawq gar ir-awr nae nar toer dzaqyaef dawryaef can ma lawr, par dzaqmyaq lar, cawq tiqbyan ni uiq-awr toer dzaq ngae tiqjawr, khoerngae aryamq keuvlar ngae nar ngaq-euq daefzir bae ขาดสติ lar arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ghawqshar saq-aer par ghae ngar nae par dzaq, ghawqshar saq ghae ngar nae par dzaq khav, ghawqshar saq ghae ngar par dzaqmyaq lar laer toer ghae mirnae, สติ khoer ขาด lar ngae tiqjawr lawr nar ngaq cawq bae nuima paer nae lawr, ngaq cawq-eu nuima paer khoer micaer baf nae lawr, micaer baf-ir nae aqyawf bae saef laer tae le lawr nga nar lawr, micaer baf nae saef laer tae-eu khoer saef laer tae ngae ngaq cawq ghawqmya ghaq gargmr nae nyaeflar arlawq. Aerkhawf ngaq cawq ghoer cawq maqaer, toer gargmr nyaeflar ngae tiqjawr ngar tiqjeq maqpar noeq mya arlawq. Ngar diqnar naeq jir-eu arlawq. Yawqha lawr toer gargmr lar ngae nyaeflar ngae tiqjawr ngar toer tanqnar tanqnar nae toer khoerghaq bae saef-ir laer toer micaer bafbav nae toer ir-euq arlawq nar, toer garkawv pyeuflar ngae tiqjawr aqcawq pu deuq khawf lawr toer hawlar ngae tiqjawr, ngaq pyaq bae to if-aq arlawq. Ngaq pyaq bae to if-awr nae ngaq bae dae naq lar laer aernaeq lar gar, ngaq-euq pyaqyaf bae khawf nuima javluf mirnae khoerngae khaq nar ngar khawf micaer hmq baf nae ngaq pyaqyaf bae saef laer par tae-euq arlawq, par deuv laer lawr nar, toer teumya jeq keuvle ngae tiqjawr ngaq daefzir bae tiqpov taef-aer lawr ngaq nae aryaer taqhuiq taq-euq gaq-eu jeq teu tiqpov taef-aer pyav laer pyavlar jir nya arlawq. Tiqmir taef, tiqmir lafkhoer taef tiqpov taef-aer pyavlar jir nya nar teumirnae, uqsawq sawqlar ngae tiqjawr ngar สติ javlar ngae tiqjawr ngar noeqkhof-iq arlawq. Ngar aqjeq janr-aq nae teu laer lawr ngaq-euq daefzir arpoeq teu nar maqbaw nya laer lawr, ngaq daefzir teu gardanr maqcoeq nya laer lawr, yawqha cawq nae khawf ความสัมพันธ์ laer kur nga lawr taq paw nar ngaq yawqha cawq nae khawf cawqcawq taf-eu jeq khawf lavcaev, yawqha-euq yawfjir nae khawf lavcaev taq, yawqha-euq burli gaq jeq khawf yawcaev laer ngae mirnae, ngar nar khawf ghawqmya jawr lafkhoer tiqghaq taef jawr nae sharnoeq ma lar, aqjox-aer janrnmr laer lawr yawqha yawqha saef, yawqha yawqha saef-eu nuinoeq teu anrlar-aq arlawq. Yawqha yawqha saef mawf-eu nuinoeq teu anrlar ngae tiqjawr ngar tiqghaq taef jawr nae sharnoeq pov ma. Aqjox-aer yawqha yawqha lavsaef nmr muiqdzaeq nya laer lawr, yaghaq jaqsaef laf, micaer cawv saef laf, maqngeur nar khawf yawgor nae cawqka saef laf laer ghawqmya nan aryamq yawqmyawf-aer teu mq taef noeqpov noeqpov jawr ngae tiqjawr, Miqyaer-euq tersar ngaq nuima lafkhoer bae tiqsar anrlar arlawq. Jarlif jawrler-awq laer lawr. Jarlif jawrler nar tiqghaq nawq-anr maqgaq khawf, tiqghaq nawq-anr bae maqzmq mawf khawf, Miqyaer nawq bae zmq mae laer aer ngae tiqjawr, ngaq nuima lafkhoer bae lmrboq ni oe-awr nae noeqtmq jeq javlar nya. Noeqtmq jeq khoer-aq laqkhaq caer lar nya lawr. Toer noeqtmq jeq maqjav jawrluf ngae lafkhoer aqjox-aer khawf Miqyaer ngaq gaq mae laer tersar tmq gaq lar mirnae, ngar noeqcaev nae ngaq pyaq-euq yawqjir bae aernaeq ma, ngar Jarlif jawrler ma laer lawr. Ngar Jarlif jawrler ma laer noeqcaev ngae tiqjawr aqgar yajawrler laer maqsiq nya arlawq. Aqjeq mirnae nga nar ngaq cu nae bi ngaeqcawq mirnae lawr nar aqgar jawrler laer khawf maqsiq nya, aqjox janr laer khawf maqsiq nya. Aerkhawf aqjox-aer khawf ir ma laer toer noeq mirnae oe ma arlawq. Nar ngar yaerdawq khawqnymr laer kur-eu gar Jarlif yajawr lar ma. Nar yaerdawq khawqnymr laer kur-eu gar Jarlif yajawr lar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq gaq jeq khoer aqlawq lawq-aer ghovshaw lar nya. Miqyaer-euq gaq jeq khoer gaq aqgaqpeq laer aer-eu gaq-eu oeq jeq tiqjeq teu siqnya lar-iq arlawq. Nar gaq-eu Miqyaer-euq gaq jeq gaq aqgaqpeq teu siqnya lar ngae tiqjawr, yawqha-euq yawfjir khawf iqbax pyaeqnya lar, yawqha-euq cawq nae khawf ghovshaw-awr nae iqbax khawf pyaeqnya lar. Nar aqbur aqli gaq-eu jeq teu khawf, aqjox-aer gaq-eu tsaqlar naqba tiq taq taq-eu maqngeur-eu, aqjox yataq tsaqlar laer khawf ghovshaw nya jeq lar nya arlawq. Ngaq daefzir lafkhoer nar teumirnae irkanr paw jawr-eu tsawrhaq deuq maqaer, teugar jawr-eu tsawrhaq deuq maqaer, aqgeu tiv gaq-eu jeq khoer aqjox-aer taqtaq lef laer khawf bi cawsher haw mawf-awr nae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu jeqhu bi hageuf-awr nae bi gaqnya mawf mir-a arlawq. Nar teumirnae yawqghaq navluf bae Miqyaer bosav arlawq. Guiqlanq huiq ma. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma de. Gaq-eu jeq aer-eu teu-aq, oeq jeq jav-eu mae. Lawr, uqshoe aer-eu lof-aer, hawrjeq lawr, aqbur aqli gaq-eu jeq nar, aqda aqma-anr gaq-eu jeq nar, yawqha cawq-anr gaq-eu jeq nar, Miqyaer-anr gaq-eu jeq nar, aqbur aqli gaq-eu jeq nar, uqshoe gardeuv-anr, aqnyir saqlaq daqlar aer lof-aer, ghawq-ir pyav-ir nga lawr. Nar, ghawq-ir pyav-ir taq aqjeq mirnae ghawq-ir pyav-ir nga laer nar, aqbur nar-awq aqbur, aqli nar-awq aqli, tiq ghaq maqngeur nar tiq ghaq maqgaq-euq mirnae nga. Nar uqshoe aer nar, aqdui ha aqbur tiq ghaq-anr gaq-ir maqngeur nar aqli tiq ghaq-anr gaq-ir ngae, aqyawf aqdui ha-anr maqgaq ni byaerdzae nar aqdui ha nuima cawvlar nga-awr. Nar teumirnae teu-aq maqzif-eu maqgmq-eu jeq pyeuf-eu nga. Nar teumirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq, aqgaqpeq teugar teu-aq, zif-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar, aqjeq mirnae zif-eu jeq pyeuf nga laer aernar, Miqyaer-aq aqdui ha-anr maqgaq ni tiqnan maqjav. Miqyaer-aq aqdui ha-anr maqgaq ni tiqnan maqghawq-ir-a. Miqyaer-aq aqmyanluf aqdui ha-anr gaqluf-eu mae. Mqbae mir baebae ngae nae aqdui ha-anr gaq ma laer gaq-eu lafkhoer nae bae-euq mirnae aqyawf iqnan keuvni gaqluf mae. Aqdui ha tsawrhaq nae Miqyaer-anr maqgaq ni caevdov if-euq haeq lor nga. Nar teumirnae aqmyan Miqyaer-anr jeq ter, Miqyaer-anr naqbav tif taqtaq-awr nae Miqyaer-anr gaq-euq nar, nawr aqmyan khawfni noeqshaq-eu jeq maqya tanqpuq-a. Miqyaer nawq nae maqghawq-ir mirnae. De, nar teumirnae aqyuif aqnyir heulof-aer kurcawq maqhaiq gardeuv-anr guiqlanq bishar caw naeqlaf laer tiq ghaq par bof-anr le ngaq siq-awr, teugar deuv-anr nae aqgeujeq garkawv nga laer nar, zaqsiq tsawrganr nar, zaqsiq tsawrganr hawr-eu shiqshaq jir paw mq jawrshar dovni nar, guiqlanq saflar paw hawrjeq artiv gor-ar ni maqngeur nar tsawrkhav khav-ar ni laer shar caw naeq-a laer heulof bof-anr le ngaq de. Nar teumirnae haeq gardeuv-anr aqsurghaq guiqlanq bishar caw-awr jeq jav nar khawfni bof-anr le-awq de. Aqkar nmrba saqlaq arpaq nae guiqlanq bishar caw ma, ngar gardeuv boftaq ma. Haeq aqnymr aqdui ha saqlaq arpaq-anr dzoer ma. Aqyawf laeqhmq taq-anr nae dawqdawq jawr-eu jeq mae. Nar mirnae aqyawf nae dawqcawq puq-awr nae aqkar nmrba aqyawf ghaq gar, aqyawf ghaq bif gar bi ler-anr ma iqnyir-awr. Dawqcawq puq ma saqlaq-or. Dawqcawq puq ma de, tersar gaq mae-or. Gaqlar mya de saqlaq de. Haeq nawq-eu tsawrmyanr aqjox-aer aqjox kurle laer aqgeu deuq jawr-e laer nawr haeq gardeuv-anr hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq-anr arcuiv bisiq bigaq-awq saqlaq-or. Ode, yawqha navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr mawr dawqcawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr nar arpaq caermuiq guq pyeuf-awr, Tavciq laer meuq-anr jawrluf ma, mawr mirkhanq arlawq. Heupov nar oeqpov ngaqpov byanlar-eu nga. Teumirnae yaer dawqkawq nymr hawr nae gar saqlaq arsanq, saqsaq ma yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma laer dawqcawq puq ma. Ode, saqlaq-awr haeq nawr ngamaf-anr guiqlanq huiq taef maqngeur, nawq-anr keuv guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq ma de. Haeq gardeuv-anr yaer dawqkawq nymr-anr cawqcawq taf naeqlaf-awr nae ngamaf naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr gar tiqkawv lof-aer mr taf naeqlaf-euq mirnae nar, nawq nae ngamaf-anr lawr yawzeu bawbaw-awr janrnaeq laf-eu teugar teu, nawq-anr yawkhav noeqpoeq nya nar, gardeuv haeq yaer dawqkawq nymr nae รายการ laer aer nga lawr, yaer dawqkawq nymr nae gardeuv-anr ไลฟ์สด janr-euq gar khawfni lawr, haeq laer lar-anr nae ghaq biflar naeq-eu mirnae nar, teumirnae nawq-anr guiqlanq huiqma laer aer ma de saqlaq de nar, haeq gar heu yamq lafkhoer saqlaq-awr ngar irdov nae nawr taef nawq nae laeqhmq taq-eu aqyuif aqnyir ghaq bif-eu laer laeqhmq taq-euq khoer, nawq-anr anaeq ma saqlaq de nar, teumirnae heu yamq lafkhoer-aq nawq-anr tiqbyan tiqlof, tiqbyan tiqlof bifnaeq ma saqlaq de, ngar irdov ma de. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Laqkhaq caer mya, iqnan khawfni tiqpov muiq-eu aryamq parya mirnae, ngaq tsawrmyanr nar arpaq uqsoer lof-aer lawr, mawr muiq-anr jawr nae Tavciq laer meuq jawrluf ma. Heupov nar, sanqpov oeqpov ngaqpov byanlar-eu nga arlawq. Heugar tiqkawv lof-aer yaer dawqkawq nymr mae lar-awr cawq tiqtaf haeq iqnan ngar aqjeq garkawv nae ghaq bif laer laeqhmq taq nga laer ngaejawr, gaqjeq-eu gar yadaq nar, byaerdzae-eu gar khawf yadaq mae laer arlawq uqdzan biftaq ma. Garkawv heukawv-anr hawngae tiqjawr arlawq, gaq-eu jeq laer aer-eu nar, yawqha navluf hawrjeq mae, yamawf-eu mae, noeqtmq taq-eu mae arlawq. Aerkhawf ni, kharya mawf-eu lof-aer maqya nya arlawq. Tiqdawq nar, Yawshawr jir lafkhoer aqda aqma nae yawr-aer gaq-eu gar yadaq-eu deuq jawr lof-aer tiqdawq nar aqma aqda arlawq laer tserpav tserpav-aer gaq-eu gar yamawr-eu mae. Tiqdawq nar sanqbof jawryanr laf lawr, saqlaq saqlaq ma deuq nae laf, gar mr-eu jawrduq laf nae lawr beugar mae lawr. Teumirnae iqnan gaqjeq gar yadaq nar byaeqjeq gar khawf yadaq mae laer aer-eu tiqpov jan tafler nae, haeq gar ngar arciv laeqhmq taq ma lawr. Teumirnae ngar Jarlif guimawf mya lawr, gar Jarlif deuq guimawf mya. Aqjeq nae tafler nae nga laer ngaejawr, gaqjeq gar yadaq nar, byaeqjeq gar khawf yadaq mae laer aer-eu Jarlif heudeuq nar, arlawq, aqdui haq ngar heugar tiqpov par gui ma. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 37 yawnyir 3 nae 4 bae maeq tiq gui ma lawq. Yaqkov-aq, aqyawf-euq zaq dawqtawvluf lafkhoer Yorsaev-anr gaq dzaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf tsawrmawq mawqlar ngae hawr-eu Yorsaev daefle-euq mirnae mae. Hawmuiq duidui-eu paerkhanq paermanr tiq kanr Yorsaev-anr aqyawf guifnaeq-awr bidan-euq mae. Aqda ghaq Yorsaev-anr gaq dzaeq gar Yorsaev-euq ardov deuq yamawr ngae, Yorsaev-anr byae-awr, dawq yawmuiq paq-aer maqngaeq cawq naeq ni jawr-euq mae. Arlawq, Jarlif heudeuq-anr ngaejawr, yawsanr jir lafkhoer arlawq, Yorsaev-euq, Yaqkov-euq zaq 12 ghaq jawr-eu mae arlawq. 12 ghaq jawr-eu lafkhoer nae Yaqkov laer aer-eu heughaq nar, aqyawf-euq tsawrmyanr navtaq tiq myanr nar, Irsaqleqlav laer myanr-euq mae arlawq. Teu nar, Yaqkov laer aer-eu nar, aqyawf-euq aqda Irtsav nae myanrnaeq-eu tsawrmyanr pyeuf-awr, Miqyaer nae myanrpar naeq-eu tsawrmyanr nar, Irsaqleqlav laer myanr-euq mae. Teumirnae haeq gar hawma arlawq, Yaqkov laer aer-eu heughaq nar, Miqyaer nae mawr-awr, Miqyaer-euq dawq gaq-awr, Miqyaer nae khawf dawq-euq tsawrhaq mae arlawq. Miqyaer nae ter cae cae-awr, mqtav ghaqkhaer nae ter-awr, mqtav ghaqkhaer nae dawq-awr nae guiqlanq ya-eu tsawrhaq mae. Teumirnae aqyawf-eu Yaqkov-euq aqli 12 ghaq jawr-eu mae arlawq. 12 ghaq jawr lafkhoer aqyawf gaq dzaeq dzaeq-eu ghaq nar, Yorsaev laer aer-eu heughaq mae. Aqjeq mirnae gaq dzaeq dzaeq nga laer ngaejawr, tsawrmawq mawq-ir gar mae daefle-aq jeq arlawq, daefle-euq mae. Yorsaev nar tsawrmawq mawq gar daefle mirnae gaq dzaeq-eu mae. Gaq dzaeq lafkhoer nar, aqyawf-anr bae taef paerkhanq yawmuiq-eu arlawq, yawner yawnav muiqdui dui-eu paerkhanq paermanr tiq kanr guvnaeq nga lawq. Myavpyawq huiqnyir tser-eu lof dur nga Yaqkov khawf lawq. Teumirnae aqyawf-euq ardov deuq nar aqyawf arcaev byae nga arlawq. Yorsaev bae byae-eu lafkhoer arlawq, maqhaw nanr-eu nga, maqhaw nanr-eu lawq. Aqjeq mirnae nga nar, aqda nae gaq dzaeq-eu gar yadaq mirnae, maernmr deuq nae byae dzaeq-eu gar yadaq nga laer mawr-eu mae arlawq. Paerkhanq heu kanr nar ardzaeq muiq nga arlawq. Teungae-euq sarkaq aryamq lafkhoer nar, paerkhanq tov-aer-eu nar arlawq, ardzaeq maqya dan maqya mawr haw-aq arlawq. Aqdir marmar-aer aqda aqma deuq nae arpoeq ghawqmyani jir nae guvnaeq-eu laer maqngeur nar lawq. Teumirnae Yorsaev bae aqyawf-euq aqda nae yawdov dov laer maeqtsoeq tiq kanr yawmuiq-euq haeq-eu gar nymr mawrlar-eu heulof ghae-eu lawq. Yawmuiq tiq kanr uqshoe nyaefdanr nae ngae ni jawr, aqyawf ardov maq myavnav nav-awr yawdoer ja-awr nae maqhaw nanr arlawq. Nar, teu taef maqngeur nga nar lawq. Aqjeq parya mawr nga nar haeq gar Jarlif tiqpov par gui ma. Aqyawf aqda nae paerkhanq yawshuif tiq kanr guvnaeq-awr nae bidan-euq mirnae byae-eu taef maqnga. Parbyae gar parbyae-aer aqjeq janr-euq nga laer ngaejawr, haeq heugar haw ma arlawq. Tiqmir keuvlar ngae, Yorsaev-euq yufma ma-awr, aqyawf nae yufma ma mawr-euq garkawv aqyawf-euq ardov deuq-anr jawrnaeq ngae, aqyawfmaf aqyawf-anr parbyae dzaeq-eu mae. Yorsaev aer-eu, Ngaq nae yufma ma-euq garkawv ngar jawrgar tiqpov narhaq sher. Aqdui maernmr yawqghaq navluf daeyar-anr caerjanq janqluf ngae, ngaq-euq caer caerjanq gawqyawf yawflar-euq mae. Khoerngae, nawmaf-euq caer caerjanq dawqtawvluf, ngaq-euq caer caerjanq dawqpae, Uiqlar jir-awr ngaq-euq caer caerjanq-anr uqduq tanqlar-euq mae. Heugar par-awr ngae tiqjawr, Yorsaev naqbar tif arlawq byaer-eu khoer nar-aq, aqda nae paerkhanq yawmuiq bufnaeq mirnae, yawdov dov laer janrnaeq-eu mirnae byaer-eu tiq hawq. Nyiq hawq tiq hawq ardov deuq byaer-eu nar aqjeq nga aer ngae jawr, aqyawf yufma ma jeq arlawq. Daeyar bae ir-awr caer yaeqluf ngae, aqyawf-euq caerjanq khoer-eu nar turlar-awr, aqyawf ardov 11 ghaq-eu caerjanq nar aqjeq nga, aqyawf-anr bae uqduq ganrtanq-a laer aer-eu mirnae parbi dzaeq nga de. Aqkhoer maeqtsoeq ghofnaeq-awr nae, aqyawf aqda nae ghofnaeq-eu mirnae, aqyawf aqda nae gaq dzaeq gar yagaq mirnae byaer-eu tiqbyaer nar-aq, yufma ma-eu mawr-awr nae aqyawf ardov deuq-anr janaeq mirnae byaer-eu arlawq tiqbyaer dawr nar nyiq byaer byaer lar nga. Parhaw caf maqsiq arlawq. Aergar caer caerjanq arlawq uqduq gartanq jir ngaq jeq aqyawf-euq ardov deuq lawr. Nar, gartanq jir-eu mirnae aqyawf ardov deuq-anr heulof janaeq ngae ardzaer byaer nga lawq. Nartav parhaw caf ma. Heugar yawnyir yaef-aer bae irkeuv ngae jawr, aqyawf-euq ardov deuq aer-eu, Aqkar ngamaf khoertav nawr sanqpaq yageuf taef-a laer noeqluf tir lor. Aqyawf yufma khoerlof-aer ma-euq mirnae maqaer, yufma ma-euq garkawv khoer aqyawfmaf-anr jawrnaeq le-euq mirnae maqaer, Yorsaev-anr aqyawfmaf parbyaer jeq-eu mae. Sanqbyaer byaer nga naeq nymrkhav le. Nar, aqyawf yufma tiqpov parma-awr, aqyawf-euq ardov deuq-anr parjawr naeq-eu mae. Ngar yufma tiqpov parma-euq lafkhoer, nanrma bala hawr-eu aqguir 11 siq ngaq-anr uqduq tanqle-euq mae laer jawrnaeq-euq mae. Arlawq heulof-aer, arlawq parjawr naeq-euq nga. Arlawq ghawqmya pov yufma nyiq pov ma lafkhoer, aqyawf yufma ma lafkhoer, caer caerjanq khawfni aqyawf-anr uqduq gartanq le-awr, aqguir 11 siq hawr nae nanrma bala, aqguir 11 siq aer heu nar aqsur aermawf nga laer ngaejawr, aqyawf-euq maernmr 11 ghaq aermawf mae. Hawr nae nanrma bala aer nar-aq, aqyawf-euq aqda-awr nae aqma aermawf mae. Aer-or, tov par aer ngae tiqjawr, ardzaeq-aer, arlawq parbyae mae, arlawq parbyae lafkhoer, haeq heugar aqyawf-euq aqda khawfni aqjox aernaeq nga laer ngae tiqjawr, aqyawf nae yufma ma-euq garkawv khoer-aq, khoer aqyawf-euq aqda-anr jawrnaeq ngae, aqjox-aer ghae-euq yufma tiq hmq parma nya te. Nawmaf maqaer, nawq-euq ardov deuq maqaer, ngamaf maqaer, nawq-anr uqduq yatanq-eu arnan keuvlar taef-a laer nawr noeq te lor laer, aqyawf-euq aqda aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Aqyawf-euq ardov deuq aqyawf-anr myavnav lar taq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq aqda-aq, aqyawf nae yufma ma-euq garkawv-anr sharnoeq sharnoeq-aer jawr-euq mae. Haeq-eu gar, aqyuif aqnyir deuq-eu gar hawngae tiqjawr arlawq, Yorsaev nar, ardanq bae ngae nar, aqda nae bifnaeq-eu paerkhanq yawmuiq-eu tiqkanr ya, arlawq, khoer maqya-euq khoerkeuvni-aq, arlawq, tsaqler dzoerler nga aqyawfmaf, aqyawf ha maernmr lawr teu nar mya. Aerkhawf ni, aqyawf-euq aqda nae gaq dzaeq-eu gar yadaq-euq teumirnae, aqyawf ardov deuq nae byaerdzaeq gar yadaq nga. Paerkhanq bifnaeq mirnae byae-euq tiq hmq-anr, nyiq hmq tiq hmq nar, yufma caer caer janq khoer aqyawfmaf aernya laer daeq ja-awr nae aer-euq mirnae, arlawq byae-eu tiq hmq nar, aqguir bala aqyawf-anr bae uqduq gartanq lar laer aer-euq mirnae, aqyawf-euq aqma aqda maqaer, aqyawf maernmr deuq dawqtawv maqaer, aqyawf-anr uqduq yatanq lar laer paraer mirnae parbyae dzaeq tiq hmq, arlawq, smr hmq ma le. Gaq-eu jeq khoernar nawr tiq hmq ya gaq-eu jeq ya mae nga. Haeq-eu gar aernaeq mawfnya aqyuif aqnyir deuq, Yaqkov nae gaq dzaeq-eu gar yadaq-euq ghaq Yawrtav pyeuf-awr, Miqyaer nae gaq dzaeq-eu gar yadaq-euq ghaq Sanqpaq Yeqsur pyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur nae gaq dzaeq-eu gar yadaq-eu deuq-aq, aqduimaf mae de. Aqmeq. Par-aer pov maqsiq arlawq. Yaqkov nae gaq dzaeq-eu gar yadaq-euq ya-euq ghaq Yawrtav pyeuf-awr, Miqyaer nae gaq dzaeq-eu gar yadaq-euq ghaq Yeqsur Kali pyeuf-awr, Yeqsur Kali nae gaq dzaeq-eu gar yadaq-euq ghaq aqduimaf mae laer heugar aernaeq mawf mir-a arlawq. Teumirnae nar, ardov deuq nae byaerdzae-eu gar yadaq-euq ghaq yawdav pyeuf-awr, naef-eu sanqpaq nae byaerdzae gar yadaq-euq ghaq Yeqsur pyeuf-awr, naef-eu sanqpaq nae byaerdzae gar yadaq-euq ghaq aqduimaf khawf pyeuf mae laer arlawq, nyiq dawq tiqdawq heulof-aer par-aer naeq mawf mya. Smr dawq tiqdawq lafkhoer, Yawrdav nae yufma ma-euq gar yaeqbawq sarluf-aer aer-euq deuq-aq, aqyawf ardov deuq pyeuf-eu mae. Arlawq, nar, Miqyaer nae yufma ma-euq gar lavcawv-eu laer laeqhmq deuq-aq, naef saqdaq pyeuf-awr, aqdui haq nae yufma ma-euq laer laeqhmq gar, yufma ma taq-euq gar, arpyar daqtaq-euq gar lavcawv-eu laer laeqhmq-aq, naef saqdaq deuq pyeuf-awr nae, nawq-euq baejir baetaw jawr-eu deuq, Miqyaer nae nawq-anr ciqhuiq-eu gar, ciqgur-eu gar yadaq ngae, nawq-anr lavcawv-eu laer arlawq, naef saqdaq tiq ghaq jawr-awr, nawq-euq baejir baetaw jawr-eu deuq khawfni pyeuf nya mae laer arlawq, heugar dzawgeuf-eu deuq heugar tiq-anr aernaeq mawf-eu mir-a. Arlawq, teumirnae iqnan khaq aqdui haq Sanqpaq Yeqsur nae gaq jeq dzaeq gar yadaq mae arlawq, aqdui haq lawr. Teumirnae aerkhawf aqsawr nae bi dzaeq gar yadaq ma. Naef-euq sanqpaq aqdui haq byae-awr, aqdui haq-anr lavcawv-eu laer janrluf mae laer arlawq aernaeq mawfnya. Haeq heugar parhaw caf ma arlawq. Parhaw caf lafkhoer Yorsaev yadan-euq paerkhanq oeqkanr-euq garkawv parhaw caf ma arlawq. Ardanq bae-euq paerkhanq nar, aqda nae bidan-eu paerkhanq, yaqkhav-euq paerkhanq, nawr, paqguv maqngeur nar tawq-eu tawq-awr bae ur-eu paerkhanq hawr nae, sanqpaq-euq paerkhanq laer oeqkanr yadan mae. Haeq paerkhanq oeqkanr heu nar, aqdui haq nae ghawqmya nyiq taf aqyuif aqnyir deuq le. Yorsaev nae dan yaq-euq paerkhanq heu nar, aqdui haq-anr aqjox taf nya laer parhaw ma arlawq. Naqbar tiq paerkhanq nar, aqda nae bidan-euq paerkhanq heu nar, aqyawfmaf-euq ardov deuq nar, aqyawf-anr bae ardzaeq-aer byae-eu arlawq, ardzaeq-aer maqhaw nanr-eu tsawrhaq pyeuf pyeuf-eu jir-aq, aqyawf ardov deuq arlawq. Haeq-eu gar ngar dawqtsuif tiq ghaq-aer bawf nar, iqnan aqdui haq-euq kakhof jeq-eu maeqtsoeq arlawq, kakhof jeq-eu paerkhanq laer ya aer nga, paerkhanq maeqtsoeq laer aertaq arlawq, Jarlif lafkhoer nar, heu nar aqsawr nae bidan aqdui haq, Aqda Miqyaer nae bidan paerkhanq muicaev dzaeq-eu ya. Aqjeq mirnae nga, aqdui haq-anr gaq jeq dzaeq-eu mirnae, aqyawf-euq aqda-anr siqnya-eu mirnae, aqyawf aqda-anr siqnya-eu mirnae, aqdui haq-anr gaq jeq dzaeq-eu paerkhanq, kakhof jeq-eu paerkhanq arlawq, aqdui haq yadan taq-euq mirnae, aqdui haq-anr myavnavluf aqsawr jawr nga. Naef saqdaq deuq myavnavluf mae arlawq. Naef saqdaq deuq aqdui haq-anr byaeluf-awr, aqdui haq-anr lavcawv luf mae. Yorsaev aqyawf-euq aqda nae bidan-euq paerkhanq teukanr dan-awr nae, arlawq, aqyawf aqda tiqnan keuvlar ngae aernaeq mae, Aqli-or, nawq-euq ardov deuq jawrgar hawqcu sar ghaq-ir sher. Hawr nae, nawq-euq ardov deuq aqjox-aer daef nga, aqjox jawr nga laer ir-awr nae, hawqcu sar ghaq-ir nae ngaq-anr bae dawq dzaqdzaq lar de laer aer nae, khaer nae bi ir-euq mae arlawq. Khoerngae tiqjawr, paerkhanq yawner yawkuir teukanr lof-aer yawmuiq yawmuiq-eu paerkhanq dan-awr nae aqyawf Yorsaev ir-awr nae hawqcu sar ghaq-ir-euq mae. Sar ghaq-ir ngae tiqjawr, aqyawf ardov deuq bar garmanr oe mawr ngae nae, or, yufma ma-eu saqlaq lar nga laer lawq, aer nyir nga-awr nae, haeq laer aqyawfmaf maeqbawq mawf-eu mae. Aqduimaf Yorsaev-anr diqsaef ma arlawq, diqsaef ma laer maeqbawq bawq-euq mae. Maeqbawq bawq-awr nae aqyawfmaf oekeuv ngae tiqjawr lawq, oekeuv keuv laer ngaejawr nar, lurboeq laer aer ghaq nar-aq, hawrjeq mae arlawq. Yawqha maernmr bae diqsaef-aer nae-aq, maqmuiq nga laer ardov dov saq ghaq nar tov-aer naeq aernaeq-awr nae, lawduq duq caer bae nyaef-anr-eu mae arlawq. Lawduq duq caer nyaef-anr ghaq-anr nae, khoergar tiqkhaeq parjawr nar, Irsaqmeqlar laer aer-eu arjeuq khoerjeuq, jeqgaf gaf-eu khoer oe-a jeq arlawq, jeqgaf gaf-eu khoer oe nar, Yurdav laer aer-eu ghaq arlawq, aqyawf ardov Yurdav laer aer-eu ghaq nar, aqjeq par aernaeq nga aer nar jawr or laer, heugar bishir cawv ngae tsawrhaq laer, jeqgaf-eu heudeuq-anr Irsaqmeqlar-eu tsawrhaq heudeuq-anr anqdzaq ma laer aer nae, arlawq, pyur 20 byav-anr nae anqdzaq-anr nae arlawq anqdzaq ghae mae. Irsaqmeqlar laer aer-eu arjeuq khoerjeuq-aq, aqsur ghaq yaq nga laer aer nar, aqdir nar aqyawf ha-euq arjeuq mae. Aerkhawf ni, Haqgaqlar nae ya-euq arjeuq deuq mae arlawq. Tsawrjeuq teujeuq nar aqyawf haq muir-eu Irsaqleqlav-euq arjeuq muir-eu arlawq, arjeuq deuq mae. Hae, teugar haw aernaeq mawf nya-eu nyir deuq, aqdui ha kakhof-eu jeq-euq paerkhanq maeqtsoeq ya ma arlawq. Yawrtav nar, aqyawf-euq aqda ni bifnaeq-eu muiqdui dui-eu paerkhanq arlawq, nerjeur ni ghae paerkhanq ya lafkhoer aqyawf dan-anr nae can ngae, aqyawf ardov deuq muiq jur jur-awr nae diqsaef-eu laer laejae-euq lof-aer, iqnan aqdui ha Miqyaer nae gaqdui dui-eu gar ya-euq, aqyawf yaqmar tiq ghaq gaqdui dui-eu yaqmar khoerghaq-anr jan-awr nae, aqdui ha nae kakhof-eu jeq maeqtsoeq dan shaw-euq gar mae. Naef saqdaq nar aqdui ha-anr lavcawv-eu arlawq, lavsaef-eu, lavbyov-eu, bi coqdzae ir-eu laer iqnan muiq jur jur-euq mae. Aqyawf Yorsaev-euq ardov deuq Yorsaev-anr bae saef-eu laer laeqhmq laeqhmq-aer, ghawqmyani laeqhmq lof-aer iqnan naef saqdaq aqdui ha-anr arlawq saef-eu laer lavbyov laer laeqhmq-euq mae. Aerkhawf ni aqdui ha lafkhoer cawba-eu ghaq Yawsanr Miqyaer jawr-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq aqdui ha lafkhoer jav-eu mirnae aqdui ha arlawq naef saqdaq-euq lawrjur pafler nae maqya shir-aq, Miqyaer cawba-eu mirnae lawr. Khoermirnae, heu paerkhanq tiqkhanq nar aqda ni bifnaeq paerkhanq tiqkhanq dan mae. Paerkhanq nyiq khanq mae, par ir ma. Yaqkhar-eu paerkhanq pyeuf-eu mae arlawq. Yaqkhar-euq paerkhanq heu nar arlawq aqyawf-euq ardov deuq nae anqdzaq-awr nae, yaqkhar geuf ir-awr arlawq, yaqkhar geuf ir-awr nae aqyawf ghawqmyani yadaq-euq mae. Tiqtiv sar tiqtiv, tiqtiv sar tiqtiv daqdaq daq ler nae, arsaq ngae, Pawrtirpaq laer aer-eu yawsanr jir-euq arlawq sanqpaq-eu, Irjirtuv-euq sanqpaq-eu yawhuiq yawmanr gar mr yaq tiq ghaq lafkhoer anqdzaq ngae jawr. Khoergar irkeuv ngae tiqjawr, Yurdav aqjeq pyeuf-eu nga ngae jawr. Irkanr bae haw-eu pyav-eu arlawq yawr nya-eu yaqkhaq tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Haeq heugar aqyawf khoerngae tiqjeq loq-eu jeq maqjav arlawq. Sanqpaq khoergar aqyawf-euq Pawrtirpaq ghaq khawfni aqyawf-euq irkanr jav myawq khoer maqsiq jir nya laer laf. Yurdav maqngeur nar laer nar, Yurdav nae aqsawr jawr nga ngae jawr, Miqyaer jawr nga lawq. Haeq, aqyuif aqnyir deuq heugar aermawf nya. Aqdui-aq, Yorsaev aqyawf-euq aqda nae gaqdui dui-eu mirnae, maeqtsoeq khoerkanr bifnaeq-eu gar, naef aqyawf ardov deuq nuijur jur nae saef-eu gharduq laeqhmq lof-aer, aqdui ha kakhof-eu jeq yajeur-euq, kakhof-eu jeq yataq-euq aqdui ha-anr naef saqdaq nar, bi coq-ir ni, bi cawv-ir ni ghawqmyani laeqhmq luf mae. Yaqkhar lof-aer pyeuf-ir-euq heu nar, aqjeq daeq ja mawf nga laer ngaejawr, hae aqdui ha ngar khoerngae, ngar nar Kalizaq-eu yawsanr jir nae daefle maqngeur arlawq. Khoerngae baqda ngar nar, Miqyaer maqsiq nya-eu lawrcif ya lafkhoer nae parlar-euq tiq ghaq pyeuf ma. Aqdui-aq kakhof jeq ya baebae-awr nae tiqkhaeq ghae ngae-aq, or guiqlanq shar-eu lafkhoer khoer, arlor laer, do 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 laer keuvle keuvle lawr guiqlanq yaw-aer, Miqyaer narhaq gharduq-aq, aerkhawf ni tiqkhaeq keuvlar nar aqjeq nga, Miqyaer aqdui ha-anr lawqhaw-eu bi ghanrlar gharduq lawqhaw-a lawq. Haeq heugar Yurdav heu-euq paerkhanq nyiq kanr kanr dan-euq heu nar, aqjeq aermawf nga ngaejawr, aqdui ha-anr bae Miqyaer lawqhaw-a de, arlawq. Lawqhaw khoer aqjeq nga, kakhof jeq yataq-euq khoer, Miqyaer dawqkawq gaqtaq-eu khoer, aqyawf dawrcoeni garma maqlaeq-ir ni cannya nga laq laer, tiqkhaeq larkhaeq nar, aqdui ha shar-euq khoer bibyan lar-awr nae, ngeur-eu dur ghawq nyiq lawr hae. Tiqkhaeq keuvlar nar, Pawrtirpaq-euq miqyaq khoerghaq aqyawf-anr murjur jur-euq mae. Murjur jur-awr nae aqyawf-anr bae bi coq-ir gharduq ghawqmyani aqyawf, arlawq, aqyawf-anr jur-eu mae, joe-eu mae. Aerkhawf ni aqyawf Yorsaev lafkhoer aqjeq jawr nga ngaejawr, aqyawf-euq aqda ma nae aertaq-euq dawq, Miqyaer-euq dawq khoer gaq-eu naqbar tiq. Naqbar nyiq, aqyawf lafkhoer aqjeq jav nga laer ngaejawr, yufma jav nga, yufma. Miqyaer nae bifnaeq yufma-eu lawr. Tiqpov nar, aqyuif aqnyir deuq, nawq-anr nae Miqyaer nae huiq gar bi anr gharduq yufma lafkhoer bifnaeq lef ngae tiqjawr, aqdui haq kharngeur gar maqya ja, arlawq, maqya ja-a. Hawr nae maqghov shaw nya-eu deuq maqngeur nar, nawq-anr nae Miqyaer nae bifnaeq-eu yufma arpyar daqtaq huiqdui dui-eu khoer, arpoeq maqtaq nya deuq-anr nawr ja-ir nar, lawr, Yordav aqyawf ardov deuq-anr janaeq-awr nae, yaeqbawq saerlu-aer bi aer bi aer, arlawq, bi byaeq-euq lof-aer aqdui ha byaeqlaf le. Teumirnae tiq, nawq-euq yufma Miqyaer nae bifnaeq lef-euq huiq-eu gardeuq bi anr-eu laer Miqyaer nae laeqhmq taq-eu arpyar khoer, yufma khoer, kharjaq mawf-eu maqya ja-a. Kharjaq mawf-eu ja-awr nae nawr aernaeq nar aqcawq nawq-anr hawdoer laf ma de. Teumirnae aqdui ha-euq yufma khoer aqdui ha kharngeur gar khar ir kharlar gar ja ja, maqghov shaw nya-eu deuq guiqlanq saflar paw maqhuiq deuq-anr gar ja ja maqcan nya jeq nga. Guiqlanq shar nae arpyar khoer, yufma khoer laer huiq-anr tav laer anr dov ngae keuvni arlawq aqdui ha ya anr ma. Kharjaq mawf-eu maqja ni aqdui ha nae arpyar daqdaq khoer ya mrmawr-aq, mrmawr nae bisiq bimawr-euq khoerngae arlawq aqdui aqyawfmaf-anr ya byaqdov naeq ma aqdui ha lawq. Teumirnae hae, nawq-euq yufma Miqyaer nae bifnaeq yufma heugar nawr yaeqbawq-aer sharluf-aer ja ja-ar can ngae, aqcawq nawq-anr aer doer-awr byaeqlar naeq-a laer arlawq dawqcaf caf mawf nya de. Teumirnae Yorsaev nae yadaq-euq zaqkhav paerkhanq heu nar aqdui ha Kalizaq deuq-anr aqjeq mawf nga. Tiqkhaeq lafkhoer aqduimaf kakhof jeq ya-anr nae daef daef le ngae tiqjawr arlawq, maerjur jur-eu tiqjav ciqtanq teu-aer tiqjav-eu khawfni, yawr-aer arlawq ngeur ler gar dur-eu mae arlawq. Aerkhawfni aqjeq nga, khoertiv-ir mae, nawr maqyawf iq nya nar Yorsaev nar Miqyaer-euq lafkhoer yawf iq-eu, Miqyaer dawqkawq-anr yawf iq-eu tiq nyir, aqyawf nae yufma maqtaq-euq yamawr-euq khoer-aq pyeuflar mae laer aqyawf jan-euq mirnae, aqyawf tsaq maqtsaq-eu birpav nya arlawq. Heulof janrnar maqtsaq nga. Pawqtirpaq miqyaq nae yuf-awr khoerbar nae banq-eu nan, aqyawf-anr, aqyawf nae yufma maqtaq-euq khoer dawqtawvluf jir-euq mae, maqpar pyeuflar mae arlawq. Aerkhawfni aqyawf nae yufma maqmawr-eu jeq-awq hawr nae, aqyawf nae yagaq taq-euq Miqyaer-euq dawqkawq, aqyawf-euq aqda nae bifnaeq taq-euq jeqbir pyeuf-eu Miqyaer-euq dawqkawq yawtsaq yawdawr khoer aqyawf gaqtaq-eu mirnae, aqyawf maqcoq-ir nyir arlawq. Aqcawq yawdoer ja ja-aer aerlar-eu khawf, aqyawf-aq ngar maqlaeq laer aer-awr nae, aqyawf heulof-aer daefle-euq mae arlawq. Teumirnae, hae, maqngeur gar jaguv jadoer-awr nae, maqngeur gar yawbanq pov-awr nae, tawq-awr bae nyiq ur sanq mae arlawq. Paerkhanq sanqbof khanr nar, tawq-eu paerkhanq pyeuf mae arlawq. Tawq-eu paerkhanq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq haeq laer noeq aernaeq mawf nya. Paerkhanq nyiq kanr khoer nar aqjeq nga laer ngaejawr, aqdui ha nyatav yawgor bae bi le dav-eu gharduq arlawq, lawqhaw-eu tiqjeq pyeuf mae. Lawqhaw duidui kharni lawqhaw-eu jeq pyeuf mae. Hae, khoer-anr bae maqcawq dzeur nya-eu nar nawr, arlawq maqpar, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu yufma-eu gar maqle geu nya. Tawq heugar bae nar, aqjeq bijawr geuf mawf nga laer ngaejawr, aqdui ha bae tawq-eu paerkhanq heu nar, aqdui ha daefzir arlawq, Miqyaer aryaq-anr dawq nya larni, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu aryaq-anr lekeuv nyani, arlawq, ghaq tiqtiv yur-eu mae. Paerkhanq nyiq kanr dawqluf ngae, yaqkhav-eu paerkhanq dawqluf ngae, nawr Miqyaer dawqkawq lafkhoer maqif ni coqdzae-eu lawnmr, nawr heugar khawf ya urle-eu maqsiq. Maqngeur nar aqjox pyeuf-ir lawq maqsiq arlawq, Yorsaev aqjox pyeuf mae. Aerkhawf ni, tawq-awr bae ya ur-ir-eu lof-aer aqdui ha tiqpov lawq nar aqcur cur sar ni arlawq, cawqdeuq nae byaerdzae sawrdzae, aqdui ha cawqluf garma khoergar tsaq-eu dawr-eu khawf, yawtsaq yawdawr pyeuf-eu khawf, aqcawq hawdoer yaeqbawq saerlu-aer garkawv povpov-aer aqdui ha-anr sawrlar ngae tiqjawr aqdui ha aqjeq nga. Miqyaer nae Yawrdav tawq lafkhoer ur-awr nae, Miqyaer-euq aryaq-anr dawq lof-aer, aqyawf maqlaeq gar aqcawq yawbanq sawr nae Miqyaer-euq aryaq-anr bae dawq lof-aer, aqdui ha tov yadawq nga laer arlawq heulof-aer mawrlar-a. Hae, dawq-awr nae nuima heu yawmuiq paq-aer iqdan ni iqlar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq aryaq keuvlar-euq nar aqjeq aqgeu jeq keuvlar nga laer ngaejawr-aer, Sanqpaq-eu aryaq, arlawq, Miqyaer ciqgor-eu aryaq aqbi keuvlar mae. Iqnan aqdui ha-euq arpyar bae lekeuv gharduq, Miqyaer nae aqdui ha-anr yufma bima gar lekeuv gharduq-aq, nawr tiqpov nae iqnan nyiq sawq-awr nae dawqtawvluf maqpyeuf lar de. Teumirnae Miqyaer-aq, aqdui ha-anr gaq jeq jeq-eu pyeuf-eu, gaq jeq jeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqdui lawq, Yeqsur Kali jan deuq hawr nae naef saqdaq-anr aqdui ha-anr byae jeq jeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer nae gaq jeq-eu gar yadaq-euq Sanqpaq Yeqsur bae naef saqdaq pyeuf-eu lof-aer, aqdui ha Miqyaer nae gaq jeq jeq-eu gar, aqyawf-anr janlar-euq gar, hageuf taq gar, naef saqdaq aqdui ha-anr byae jeq jeq-eu lof-aer, arlawq-eu, Miqyaer nae gaq jeq dzaeq gar yadaq lof-aer anaeq saqdaq byae jeq jeq mae. Haeq teugar sanqpaq artiv teugar paerkhanq oeq kanr mae arlawq. Sanqpaq-eu paerkhanq teugar maqya dan ni aqdui ha pyeufler ma laer noeqtaq-euq, yawgor tiv-anr le ma laer, Miqyaer-euq gar huiqni mr ma laer noeqtaq gar maqle keuv nyani, nawq-anr ghawqmyani aqdui ha lawqhaw-eu jeq javlar mae de. Teumirnae, haeq Yorsaev-aq aqyawf sanqpaq-eu artiv-anr aqyawf lekeuv ni gharduq-aq, khoerngae ba aqyawf-euq aqda aqma maqnae maeqnaeq laf-eu Miqyaer dawqkawq hawr nae, aqyawf kakhof jeq-eu, kakhof-eu jeq-euq maeqtsoeq khoer dan taq-awr-eu ya-awr nae, aqda nae gaq-eu gar yadaq-awr nae, jeqbir jan-eu jeq-eu jeqbir hawr nae, Miqyaer nae bifnaeq-eu yufma jav-euq mirnae aqyawf, arlawq, shaq-eu yanq-eu jeq guv gaq jeq aqjox-aer yatanq puq khawf, aqyawf ardov deuq saef paq-aer anqdzaq-awr nae yaqkhav pyeuf-ir-euq khawf, tawq-awr ya ur-ir-euq khawf, aqyawf-euq nuima, aqyawf-euq daefzir shawrjaev ni Miqyaer nae tsaq-a daef-euq mirnae, baejir paw jawrdeuq nae haw-euq nar, aqyawf-anr iqbax taqtaq-aer povlar maqghae-eu mae. Tiqpov nav aqdui ha-anr, aqdui ha Miqyaer nae dawrcoer nyiq can ngae tiqjawr, arlawq, naef saqdaq aqdui ha baejir bae paw jawr-eu tsawrhaq deuq yanq-awr nae, jabu jadoer-eu laf, gheu kalar-eu laf, yawdoer ja-eu laf, ngaeqdoer-eu laf, aerdoer-eu laf, sawrdoer-eu laf laer gheu lar mae de. Arlawq, ngar ghawqmyani taf-aer nae jawr ma. Aerkhawf tiqjeq maqngeur. Nawr Miqyaer nae garma tsaq-awr nae, Miqyaer dawqkawq-anr tsaq-awr nae, Miqyaer nae iqdawq nyi dawrcoeni canlef ngae tiqjawr, nawr maqlaeq nga. Nawr Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf nga. Miqyaer nawq nae jawr, nawq-anr guiqlanq bif nga laer Yorsaev-anr bae sanqpaq lof-aer lawr nyiq ghaq tiq ghaq lof-aer ciqpoeq naeq-eu lof-aer, iqnan aqdui ha-anr Miqyaer ciqpoeq naeq laer naeq-awq taq ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae, aqdui ha yacan lef-eu garma heu-aq, arlawq, maqawq-a. Arlawq, aqdui ha Miqyaer nae gaq dzaeq-eu gar yadaq-euq tsawrhaq-euq deuq-aq, naef saqdaq byaerdzae-eu ghaq aqdui ha-anr jawr nae kawfluf-a. Arlawq, teumirnae, tiqnan keuvlar ngae arlawq, naef-eu shuif-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, Yorsaev nae arlawq, caer bi ka-awr, yufma-eu dawqtsuif puir-awr nae aqyawf, dawqtsuif puir naeq-awr nae sanqpaq nae kurdov gar yadaq-awr nae arlawq, sanqpaq maeqtsoeq bi dan ngae tiqjawr, aqyawf nae yufma ma-euq khoer lawr, aqyawf nae yufma ma-euq, aqyawf aer lof-aer caer 10 janq, 11 janq hawr nae aqguir 11 shiq hawr nae nanrma bala deuq aqyawf-anr uqduq yatanq mae laer aer-euq khoer lawr hae. Naef-eu shuif keuvle-awr nae, dzaq-eu dawr-eu povlar ngae, yeurlar ngae, aqyawf ardov deuq hawr nae, aqyawf aqma zaqdeuq dawqtawvluf kurlaf-awr nae aqyawf maeqshi ghawqmya gar yadaq mae. Haeq teutiv lekeuv laer aer-eu gharduq-aq, yawawr yanya-eu jeq maqngeur-a de. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqdui ha-euq daefzir khawfni tov dur-eu mae. Heugar nawr kakhof jeq ya ghaq ngae tiqjawr, tiqpov taef nawq-eu nawr yacan garma khoer-aq, aryaer yaer yar-anr yacan-eu ma. Garma yawr-aer muiq gar yacan-eu ma. Aqjox gar can-a, aqganr jav, duikhawf jav, khaqlo jav, yasaq nawr nawr-aer yawqha yawqha deuvpir deuvpir yacan-eu mae. Khoergar yacan davlef ngae tiqjawr iqnan Miqyaer dawqkawq-anr iqdan ni nawr maqyawf iqtsaq nar aqdui ha coq-eu mae de. Teumirnae ardanq bae gar nae paraer pov ma arlawq, arsaq saq lafkhoer Yaqkov-aq, arlawq, aqli 12 ghaq jawr lafkhoer aqyawf gaq jeq dzae ghaq nar Yorsaev pyeuf-eu mae. Yorsaev bae aqyawf ardov deuq aqnyir deuq-anr maqbi dan haw-euq maeqtsoeq, yawr-aer muiq-eu maeqtsoeq ghofnaeq-awr nae bi dan-euq mae. Khoerngae jawr aqyawf ardov deuq myavnav nav-awr, aqyawf-anr bae byae-eu mae. Arlawq, nartaf byae-eu tiq hmq nar, arlawq, aqjeq mirnae par byae nga nar, yufma-euq garkawv khoer aernaeq-euq mirnae, yufma garkawv khoer nar, aqyawf ardov deuq aqyawf-anr bae uqduq yatanq lar mae laer par-aer mae. Nyiq hmq tiq hmq, aqyawf-euq aqda aqma aqguir deuq dawqtawvluf uqduq yatanq mae par byae-eu nawq byae-eu smq byae, smq byae byae gar yadaq-euq mae. Arlawq, teumirnae aqda nae gaq dzaeq gar yadaq-eu lof-aer, ardov deuq nae byae dzaeq gar yadaq-eu mae. Teunae nar, aqdui ha khawfni Miqyaer nae gaq dzaeq dzaeq gar yadaq-euq lof-aer, naef saqdaq nae byae dzaeq dzaeq gar yadaq mae. Naef saqdaq aqdui ha-anr, ardov deuq-aq Yorsaev-anr byae-awr saef-eu laer laeqhmq-eu khawf, laeqhmq lof-aer naef saqdaq deuq aqdui ha-anr bi cawv-ir ni bi shir ni, arlawq, laeqhmq mae de. Nar, nawr kakhof jeq ya dzeur ngae tiqjawr nar, maqsaef ni anqdzaq-eu khawf, yaqkhav-euq paerkhanq arlawq, Zaqkhav paerkhanq danluf ngae khawfni arlawq aqyawfmaf arlawq, Yorsaev-anr murjur jur-euq mae arlawq. Aqyawf-euq bawleq, aqyawf-euq yawsanr-euq miqzaq ghaq murjur jur-euq khawfni, aqyawf daef-ir lafkhoer Miqyaer nae iqdan ni yawtaq-eu mirnae, aqyawf maqcoq-ir ni ghaqler-euq mae. Iqnan aqdui ghaq kakhof jeq ya-awr nae Kalizaq daef-ir-eu gar canluf ngae tiqjawr, aqdui ghaq-anr ciqtanq ciqtuv lar jeq ghawqmyani daef-eu mae. Aerkhawf Miqyaer dawqkawq iqdan ni jawr-awr, Miqyaer-euq nae bifnaeq-eu yufma-anr aqdui ghaq mavma-aer laqkhaq caer caer aqdui ghaq ya can tafle mae. Nar, naqtaq tiq nar, tawq-awr bae ur lof-aer aqdui ghaq arlawq nuima dzaelar ni, nuima taqnya larni, aqdui ghaq Miqyaer aryaq-anr dawq nya larni, Miqyaer aqdui ghaq-anr ghawqmyani lavsav luf mae. Haeq khoerngae-awr nae or heughaq byankuf lar-eu nga laer aer ngae tiqjawr arlawq, geufnya lar-eu nga laer ngae jawr, Miqyaer aqdui ghaq-anr huiq-eu gardeuq, yufma mavtaq-eu deuq bibyan larni, Miqyaer aqdui ghaq-anr ngaeqghae mae, cawba mae laer arlawq aernaeq mawf mir-a. Haeq khoerngae nar, aqyawf nae yufma mavlor byanlar, aqyawf ardov deuq, aqyawf aqda deuq, aqyawf maeqshi yawf byanlar-euq mae. Teumirnae aqdui ghaq daef-ir lafkhoer ya can tafle garma lafkhoer, shaq-eu yanq-eu jeq guv gav jeq arlawq, Miqyaer nae aqdui ghaq-anr gaq dzaeq gar yadaq ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui ghaq-anr ciqgor nae guiqlanq bif ngae tiqjawr, naef-eu saqdaq nawq-anr byaer lof-aer, nawq-eu dawqpae paerjir jawr-eu deuq arlawq, nawq-anr maqhaw nawr-eu deuq ghawqmyani jav guv jav doer deuq jawr naeq-a. Aerkhawf tiqjeq maqnga arlawq, nawr yawtsaq yawdawr dawr laer Miqyaer dawq can taeq-awr nae nawr can davlef ngae tiqjawr, aqdui ghaq can davlef ngae tiqjawr, Miqyaer-aq aqdui ghaq-anr biftaq-eu yufma, aqdui ghaq-anr bi keuvlar mae, bi byanlar mae laer arlawq heulof-aer aernaeq mawfnya. Teumirnae iqnan yagaq-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq, Miqyaer jawrgar nae oe-eu guiqlanq deuq javluf-ur laer arlawq guiqlanq huiqma. Teumirnae aryamq heu nar saqlaq sanq-anr bae par khof naeq ma guiqlanq ma. Guiqlanq ma saqlaq de nawr ghaq bifnaeq laf-eu. Tersar maqgar nya saqlaq-awq, gaq mya. Guiqlanq ma de nawr ghaq bifnaeq laf-euq khoerjeq, uqshoe nawr aer lof-aer, Miqyaer nae aqdui ha-anr uqma bima mawrnaeq laf-euq maqngeur nar panmaeq naeqlaf-eu jeq, kharngeur gar maqya janaeq nga laer aer teu ngaq-anr tiqghaq yawduima-aer shaqnya saqlaq-awr teugar yamawr nar laer panmaeq-eu jeq yamawr nar, coe laer janaeq mawf nya. Nar mirnae ngar tiv yayanr jeq nga. Nar paerkhanq oeqkanr teu khawfni ghaqza mya saqlaq-awr nar, iqnan nawq nae dawqtsuif puirnaeq mirnae khawfni arciv ghovshaw dzaeqlar mya de. Guiqlanq ma saqlaq de. Tiqgar deuq-anr hawluf deuq khawfni ghaqza lar mya laer bof-anr lef nga saqlaq-awr nar, haeq gar deuq-anr uqduq tanqnymr aqgeu deuq javle laer bof-anr laf-euq deuq keuvni jawr nga saqlaq-awr nar, ngar ngaq-euq gharduq jeq ter ngaeq nae nawr nawq-euq bi ngaeq ma saqlaq de geu deuq jav laer de. Nar, ngar hawrjeq haeq laer aernaeq ma gar deuq hawluf deuq-anr ngar nar hawrjeq yaerdawq khawq nymr laer kur gar jawr ma de gar deuq-anr hawrjeq siqpar dawqpae gar deuq jawr ma. Aqsur-aq guiqlanq shar mawf nar, shartaf mawf nar khawfni sharlar nya taef-a de. Hawrjeq jawrnan ngae nan yawqnan navluf, hawrjeq naqliq tser laf-anr nae danqbae-anr nae guiqlanq shar ma nar, haeq nymr saqlaq arpaq nar aqgeu deuq jawr-eu laer uqduq tanqnymr aqgeu deuq javle laer yawf bi aer ma de. De, guiqlanq ma saqlaq. Haer ngar nar, tavciq ler meuq lafkhoer aqkaq laer arlawq. Aqkaq laer aernar siqnya ba. Aqkaq laer-eu baejer javma arlawq heugar nymr ngamaf nar, nymr aryaq zaqkaq nar ngamaf, yawqha-eu mirtsaq yawqha-eu jawrduq laer maqbaw lar siq. Guiqlanq sharluf le teumirnae, jawrduq ngaq taq-awr nae guiqlanq sharluf ma. Teumirnae, uqshawq paw jawrnan aryamq lafkhoer naqliq tser laf-awr guiqlanq shar javma arlawq. Tavciq ler meuq lafkhoer jawr-eu deuq, yawqha cawqcawq tafle mawf-eu deuq naqliq tser laf-awr bae oe nae cawqcawq tafle nya mae nar, ngar teugar jawrduq maqsiq nya laer nar khawfni, aqkaq laer oekeuv nar lawr, awqjeq โทรศัพท์-awq ngaeqle nya, Facebook nae-awq ngaeqcawq le nya mae de. Teugar aqkaq laer-euq dawqpae tavciq ler meuq-eu lafkhoer javma laer aergaq ma guiqlanq ma. De, hawrjeq aqsur-aq, haeq gar deuq-anr tavkiq ler meuq-eu jawr nar khawfni, gar saqlaq arpaq jawrgar ler nae khawfni dzoerler nya mae de. Aqyawf jawrgar aqgeu jeq siqnya mawf nya, yaerbof yaerdawq-anr garkawv-anr tafler-awr nae, aqyawf-anr maqghov shaw nya nar aqyawf jawrgar ler nae narhaq shawler nya taef-a de. Aqyawf ghaq bifnaeq nya taef-a. Nar, saqlaq haeq ngar nawq-anr tiqpov narhaq nya saqlaq hawrjeq nawr dzeurlaf ngae, heugar hawluf-eu deuq beu maqya siq paq lawr. Dzeurlaf ngae nawr danrtav le le-aer laqkhaq caer-euq guiqlanq dawq maeqler luf le laer tuvlof-aer aer-eu yagaq mae nar, arciv yawnymr nymr laer nawr arciv janaeq sher saqlaq-awq, aqjeq aqjox pyeuflar laer aqjox le laer. Awq, de, ngamaf lawr nyanr, mirnan nan tiqpov parle-euq ma. Haeq dzeur yaq-eu nargawr heu maqpyeuf lar lawq khoer nawr, tiq khof bae nar, nyiq pov sanq pov laf laer bar aqkaq lawrciq jawrgar lawr, bar lafbui mirkaq dawqpae paw maqkaq, lawrmir sav paw nae le-awr nae meurkaq paw maqkaq, narbar taqjir paw le-eu meurpir paw maqle keuvni jav, aqkaq paw ghawqmyani jav mae arlawq. Khoerkaq khoerlanr le-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqler maeqler can-eu ma. Ngamaf nar arlawq heugar Miqyaer-euq dawqkawq laqkhaq caer guiqlanq dawq maqya gaq-eu aqdui-aq Aqkaqyaq jawrgar le-awr nae maeqmaeq canr le arlawq. Aqdui-aq Aqkaqyaq heubar aqgeu canr jawr nga laer pov-awr nae, Kalizaq deuq jawrgar nar teunar maqle ngamaf lawr. Nar gar, haeq gar lawrciq yaq deuq jawr, Miqyaer maqsiq nya deuq jawrgar le-awr nae, aqyawfmaf-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqler hawr nae, tiqpav pav nae nar javghaq javlur khawf bifnaeq, nar tiqpav pav nae nar aqyawfmaf-anr noeqcoeq khawf bifnaeq, jawrshar dov paw jeq naeq khawf ni heulof-aer cawqcawq cawq-aer le le can-eu ma. Bar arlawq, tiqpov nar, heugar tavciq ler nae lo maqle keuv nya arlawq. Lo keuv nar garpaer byav yaf-awr nae garma ya can mae, ngaqliq nyiq laf sanr laf laer lawr, yawqha myawq yawqha pi-awr nae ya can mae, garma maqmuiq mirnae lawr. Tiqgar nav nar lo le keuv nya mae arlawq, lo le keuv nya lafkhoer hawrjeq mae, ghawqmyani jav mae. Lo khoerpaw nar nae maqnyi lo maqle keuv nya myaq mae arlawq, garma maqmuiq mirnae lawr. Heulof gar nar lo keuv nae le paq nga laq laer, garma cancan-anr khawf le-eu ma arlawq. Teumirnae Kalizaq deuq maqjawr gar Aqkaq Miqyaer laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu cawqdeuq ma laer bisiq ma arlawq guiqlanq ma. De, Aqkaqzaq-euq danzar nae nawq-anr guiqlanq huiqma laer heulof-aer aernaeq ma saqlaq tiq. Hawrjeq, heugar ngaq ha jawrgar nmr, Taiq mirkhanq paw nmr, Aqkaq-euq zaq jawrgar maqngeur nar, Aqkaq-euq pu laer nga lawr. Kalizaq maqngeur nmr ghawqmya, ghawqmya pu maqpar jav-ir nga saqlaq-or nar, myaqmyaq tiqpav nar, Kalizaq maqngeur nar khawfni pu, Aqkaq-euq pu lafkhoer-aq, uqduq tanqnymr laer jav nga. Nar teumirnae ngamaf jawrgar nar, Miqyaer-euq dawq maqya gaq-eu laer nmr-euq khar maqjav-ir jeq nga hawrjeq. Aqkaq-euq zaq-euq ghanrcae nae nar de, nar teumirnae, nawq-anr hawngae tiqjawr nuikhanr shirlar par ghae laer mya laer, tiqjawr jawrlanr ni maqngeur nar nyiq jawr-aq laer le le-aer tov-aer, laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq ler-eu laer aer mirnae nar teumirnae laer par sharnoeq siq saqlaq-awr. Heu nar, nargawr teu maqjav-aer pyeuf-ir nar lawr, tiqkawv lof-aer yamr taf taef-a laer nawq nae yabi sheuqghanr nga. De saqlaq de. Hawrjeq lar can nya mae. Tiqkawv lof le nya. Narhaq gardeuv-anr bof-anr lef deuq-eu gharduq, aqciv aer ma saqlaq-awr gardeuv-anr aqyawf ha guiqlanq bi shar caw naeqlaf laer, shar caw naeqlaf laer bof-anr lef nga saqlaq-awr nar. Haeq laer nga saqlaq, Aqkaq-euq sanqbof dzawr nae, aqyawf ha Aqkaq sanqbof teu dzawr nae lawr maqghovshaw nya-eu keuv jawr nga nar teumirnae ghovshaw nya dzaeqlar ni, Aqkaq sanqbof, Aqkaqzaq Aqkaq sanqbof teu guinya guinya-aer lawr, heulof-aer jawrmawf nga nar teumirnae aqyawfmaf teugar teu garkawv-anr tafler nae guiqlanq shar caw naeqlaf laer heulof-aer bof-anr lef nga gar, teunav maqtser ghovshaw nya dzaeqlar ni lawr. Nar, nyiq kawv tiqkawv nar, nyiq kawv laer maqngeur nga siq saqlaq nawr laer janrnae nawr tiqpov taef-aer laer yur uiq-aer nae shar caw naeq de saqlaq de. Dzar tiq ghaq nar, aqyawfmaf-euq pu lafkhoer guiqlanq shar caw naeqlaf laer heulof-aer bof-anr lef nga nar, aqgeu jeq garkawv laer nar maqaer lef nga saqlaq-awr nar teumirnae, aqjeq garkawv lawr khawfni Miqyaer aqlaf-anr anaeq ma laer heulof-aer aernaeq ma nar teumirnae, nar, dzar tiq ghaq nar, zaqsiq tsawrganr nar, shiqshaq shiqshaq jir paw ghaq khavlar ni nar hawrjeq, maqnar maqgawr ni nar, guiqlanq saflar paw khawfni ghaq khavlar ni teugar aernar beu Miqyaer paw cawqcawq taf-eu teu myaq dzaeqlar ni laer aermawf nga saqlaq-awr nar teumirnae, heugar heu shar caw naeqlaf laer nar, hawrjeq, ghawqmya ghaq gardeur bof-anr le taq nga saqlaq-awr nar, hawjeq nargawr-eu garkawv-anr tafler nae guiqlanq shar caw naeqlaf laer nar teumirnae, haeq gardeur uqshoe aer-euq lof-aer laer dawqtawvluf laer nyaef gawf ghae nae guiqlanq shar caw naeq saqlaq de. Nar, nawr gardeur-anr jawr nae ngaq ha-anr ghaq bifnaeq-aer nae, ngaq ha-anr guiqlanq shar caw naeqlaf teugar teu, haeq laer aernaeq mawf nya saqlaq-awr, nawq-anr guiqlanq huiqma laer lawr. Gardeur, haeq gardeur hawluf-eu danzar naeq lawr nar teumirnae, haeq nymr heu yamq lafkhoer nawr dawq ngaeq ngaeq-aer tirjav nar-awq ngaeq-aer nae, maqjav nar khawfni nawr guiqlanq bishar caw ma laer heulof nawq-anr aryaq bif ma saqlaq de. Guiqlanq ma. Haeq heugar arjeq guiqlanq maqsar khoer arlawq ghawqmya dawq aernaeq mawf mya. Aqdui ha jan-eu jeq-aq, Miqyaer-euq nuima-anr teqdur nya-awr jan-eu jeq-aq arlawq aqdui ha-anr pyeuflar-eu jeq mae. Jan-eu jeq nar, mawrlar gar jan-eu navmaqtser, maqmawrlar jeq-aer jan-eu ghaq guiqlanq huiqdzaeq mae laer Sanqpaq Yeqsur aer lawr teumirnae, nawr yamawf-eu jeq-anr aqdui ha Miqyaer-anr caqgaq-awr nuima tsaq-eu lafkhoer guiqlanq shar nar arlawq, aqdui ha-anr Miqyaer bifnaeq mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Tov nar tiqkhaeq guiqlanq shar ma lawq. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae ngaeqghae bosav-awr sheuqghae naeqlaf-euq arnan aryaq lafkhoer yadaef jawrkeuv guiqlanq huiqma. Haeq ngaq nymrciq khawfni yaer dawqkawq yawr lafkhoer nawq dawqkawq deuq-a jar sawr ghaq-aer bif guiqlanq huiqma. Haeq heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq-anr noeqkeuv hawr nae guiqlanq shar caw mawf mir-a. Aqyawf ha tiqdeuq lawr nar, aqkar sanqbof jawr lafkhoer yasiq tsawrganr lof-awr yawqha guinya lar heulof paq-aer nawq dawqkawq deuq guinya-awr nae, aqkar yaq pyeuf mirnae aqkar sanqbof jawr nya mawf-eu khawf laer mqdui khawf ni jawr-eu mae. Teumirnae Aqda-or, guiqlanq bifnaeq-eu lawr laer shar ma. Hawr nae heutaeq maqngeur heugar hawluf-eu deuq, aqyawfmaf-euq pu gharduq maqkaq, aqyawfmaf Kalizaq armur laf maqkaq, ghaq bif bif luf deuq jawr nar, or, nawq-euq dawqkawq nawq-euq yawsanr Miqyaer toeqciv-awr nae ghaq bi khaq lar lawr. Kalizaq armur myaqlar maerlar guiqlanq bikeuv-awr nae jan-eu jeq bi lar lawr. Haeq hawr nae ngaq ha nymr sarkaq aryamq nar, nargawr narluf-eu aryamq sarkaq pyeuf-awr, nargawr pyeufluf aryamq sarkaq pyeuf-eu mirnae, nargawr narluf-eu daqluf tsawrhaq khawfni ghawqmya ghaq jawr-eu dur. Teumirnae yanar yarkawr luf dawqtawvluf gharduq guiqlanq shar caw ma. Aqda Miqyaer-or, haeq nawr aqyawfmaf jawrgar ir-awr dawq ngaeqcawq-awr ghaq yawshuif bifnaeq-awr, nawqnae Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-awr nae, yanar yaf-euq yadaq yaf-eu jeq baqdanae, aqyawfmaf nargawr bi taqler lawr. Nawq-euq shiq nae tsiqshawr nae, nawq-euq daq yaf-eu jeq baqdanae nargawr taqler-awr nae, jawrshar dov-eu jeq javlar-awr, nawq-anr jaceuq-eu jeq bijav lawr. Tiqdeuq lawr nar, jan-eu lafkhoer ghaq bif bif luf ghaq baq baq luf jawr nar khawfni, or, nawq-euq ghaqyaq ghaqkhaer ngeur nar nawq-euq dawq deuq yagaq-awr nae, nawq-anr jan-eu pawdzer bi iq lar lawr. Tiqdeuq lawr nar, pyurshuir myawqganq lafkhoer shaq-eu yanq-eu loq-eu lafkhoer noeqshaq khanqlanr ghof gaq deuq jawr dur. Aqyawfmaf loq-eu jeq-anr Aqda Miqyaer-or, nawr bifnaeq-awr nae sarkir bipyeuf lawr. Hawr nae nawq-anr, nawq-euq guiqlanq ya ngae tiqjawr khawfni aqdir mar mar aqyawfmaf tserbymr tiqbymr maqkaq, bif-eu daq-eu maqkaq, nawq-euq mirkhanq gharduq maqkaq, damq keuv naeq nya-awr nae, nawq-anr sarjax bif-eu aqbur aqli deuq bipyeuf lawr laer shar ma. Hawr nae tiqghaq lawq nar khawfni gar maqjav ni gar povluf luf. Teumirnae aqyawfmaf loq-eu gar deuq khawfni bifnaeq-awr nae, aqyawfmaf mrjaq khawqdawr-awr, yasiq tsawrganr aqyawfmaf-anr yawsanr jir lafkhoer yawmuiq paq-aer bosav nyani khawfni guiqlanq bikeuv lawr. Hawr nae tiqdeuq lawq nar, aqma aqda tiqdeuq lawq nar, aqbur aqli deuq dawq-eu maqov baqdanae, noeqshaq khanqlanr myavbir dov-awr ghaq baq luf deuq khawf jawr-eu dur. Aqyawfmaf aqbur aqli deuq khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr toeqciv-awr nae nawq-anr siqnya lar-awr, nawq-eu dawqkawq lafkhoer jan iq lar-awr, garma laeqluf tsaqluf garma-anr nae, muiq-eu garma, tsaq-eu garma, dawr-eu garma-anr cannya lar-awr nae, aqyawf aqma aqda yawqha navluf nuisar ya nyani maqkaq, Aqda Miqyaer nawr guiqlanq bifnaeq lawr laer shar ma. Haeq-eu gar ya hawluf yawqha navluf khoertav aqyawfmaf jeq lof-eu gharduq ngaq ha maqshar keuv nya nya. Aerkhawf nawr yawjeuq nar shir navluf Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf nuima lafkhoer nae manrluf-eu, aqyawfmaf nuima lafkhoer nae geufmawf-eu jeq loq-eu jeq-anr nawr bifnaeq-awr nae guiqlanq bikeuv lawr. Nawq-anr jaceuq nya jeq bijav lar lawr. Taef maqngeur, yaer dawqkawq yawr aqkaq outreach saqsaq naq gar lafkhoer maqkaq, aqyawfmaf ya-anr ya-eu gharduq maqkaq, Jarlif jawryanr yapan-eu maqkaq, Kalizaq mur yagawr-eu maqkaq, yawqgar navluf maqkaq, hawluf-eu sheuqghae luf-eu saqlaq saqlaq ma yawqha navluf maqkaq, Aqda Miqyaer nawr guiqlanq bif-awr guiqlanq bikeuv lawr. Nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar nya-awr, nawq-euq dawqkawq deuq nawr kakhof-eu jeq aqkaqyaq jawrgar gaqdoe nya-awr, nawq-anr jaceuq naeqlar ni, nawq-anr siqnya lar ni bosav laf guiqlanq huiqma. Nyiq jeq aryamq deuq dawqtawvluf-anr nae, ngaq ha nae shar-eu jeq dawqtawvluf-anr Aqda Miqyaer nawr guiqlanq bif-awr, bibyan lar mae laer jan lafkhoer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr shaq ma. Aqmeq. Guiqlanq ma saqlaq de, nawr guiqlanq shar naeqlaf-eu, nawr guiqlanq shar shar jawr ngae gardeuq-anr, tiqghaq navnav far bof-anr laf ngaq siq gardeuq-anr cuiv guiqlanq shar caw naeq-a laer aer lawr khawf, aqkar nmr ba, teugar deuq-anr aqdir nyaf ghawq-ir nae nawr tiqpov shar naeq saqlaq de gardeuq-anr, bar, yawqmeuq yawq-anr maqngeur nar, aqcawq mirkhanq-anr ir nae gar mrluf le laer aer nya nar, aqkar siq-eu nar, gar mr dmq yapar nga laer, Miqyaer aqlaf-anr anaeq ma laer aer nya. Nar teumirnae, nawq-anr heulof bisiq bigaq ma de, kar nmr ba guiqlanq shar naeq de saqlaq de. Nar gardeuq-anr, lawr meuq-eu jawr nae hawluf-eu deuq khawfni hawluf ma laer tsaflef nga saqlaq-or. Nar teumirnae, nawq-anr guiqlanq huiqma laer khawfni bof-anr lef nga. Nar teumirnae, haeq gardeuq-anr hawluf-eu danzar nae khawfni nawq-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq ma saqlaq de. Nar, aqkar aqgeu ngae tsaqlar nga laer ngar tiqpov paraer laf-awr nae, saqlaq nae tiqpov ghaq parbi bif-ar ma saqlaq de. De, guiqlanq ma de, nymrcif-aq haeq gardeuq nae yaghawq-ir nga saqlaq de. Haeq gar maeqhu paw nawr haeq gardeuq ghawq-ir laer ghae ngae gardeuq-anr hawluf deuq-anr tiqdawq nav ngaeq-eu jav nar ngaeq nya taef-a saqlaq de. Hawjeq heugar aryamq bif-awr nae hawnaeq laf-eu yawqha navluf-anr Miqyaer guiqlanq keuvluf arlawr. Aqdui ha yawqjeq yawq-anr haw-awr nae, yawqjeq yawq-anr hawbar navmaqtser, Miqyaer dawqkawq narhaq-awr nae ghaq yur geuf-eu jeq-aq, guiqlanq pyeuf mae laer arlawr yawnyir nymr lafkhoer aer lafkhoer arsaq saq ma. Yawqha lafkhoer dar Miqyaer nuisar of-eu jeq javluf teumirnae, Miqyaer iqnan dawq nae arlawr Miqyaer dawqkawq lar lof-aer, aqdui ha Miqyaer nae gaq jeq dzaeq-eu gar yadaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni, naef saqdaq aqdui ha-anr byaeq jeq dzaeq mae de. Teumirnae, aqdui ha garma sanqtif maqtif laeq ni, yawtav nar, sanqtif maqtif laeq ni garma maqlaeq-ir ni Miqyaer dawqkawq-anr nyaeftaeq-awr aqyawf nae Miqyaer nae bifnaeq-eu yufma arpyar daqtaq gar lekeuv nyiq cankeuv nya lof-aer, heugar hawluf yawqha navluf khawf ni, yawqha nae daqtaq arpyar-anr cankeuv nya-awr, kuirtof maqlaeq-ir ni, arsaq saq ngae keuvni sarjax if-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu sarjax if-eu aqbur aqli-or laer Miqyaer nae kur-eu gar yaluf laer arlawr arsaq saq ma guiqlanq ma. De, saqlaq de, guiqlanq ma de, heunar pov tiqkawv lof-aer par dzoer taef-a saqlaq de, Miqyaer bosav luf. Miqyaer bosav luf. Aqyuif aqnyir gardeuv hawluf yawqghaq navluf-anr heulof-aer aerkhof naeq ma. Iqnan saqlaq arpaq nae ghaq bifnaeq teu khawfni, ghaq zalar mya. Aqyuif aqnyir-or, haiq laer saqlaq arpaq nae aqyawf nae ghaq bif gar arcir cuiv ja shaw ma. Khoerjeq aqyawf aernya-eu, gaqdzaeq gar yadaq nar, byaerdzaeq gar khawfni yadaq-euq mae laer aernya. Nar teumirnae ngeurmae, aqdui ha Aqda Miqyaer nae aqdui ha-anr tserdov naeqlaf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr bifnaeq laf-euq mirnae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr gaqdzaeq dzaeq mirnae, naef saqdaq khawfni aqdui ha-anr byaerdzaeq dzaeq mae. Aqyuif aqnyir-or, nar teumirnae haiq laer, 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 12 lafkhoer lof-aer taq, aqdir aernar, Aqda Miqyaer-euq de, Aqda Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer daef-eu tsawrhaq khaeq-awr khavgar yadaq-eu mae laer taq. Nar, aqkaq-euq dawqdaq maqngeur nar, aqkaq-euq dawq tiqdawq par aertaq nar, haiq laer aertaq aqyuif aqnyir-or, arsiq arbawr, aqgeu bawr arsiq siqdzaeq nar, khoerbawr yabi biq dzaeq-eu mae, maqngeur nar yabi dae dzaeq-eu mae laer taq. Aqjeq mirnae nga laer nar, arsiq khoer-anr biq ka dzaq-eu laq, maqngeur nar, arsiq khoer-anr darkawq yur nae dae ka dzaq-a laq laer nar, yabi dae nar yabi biq dzaeq-eu mae laer taq. Nar teumirnae, aqdui ha saqlaq arpaq nae aqdui ha-anr ghaq bifnaeq-eu gar hawngae tiqjawr, gaqdzaeq dzaeq-eu gar yadaq nar, byaerdzaeq dzaeq-eu gar khawfni yadaq-eu mae laer aer-eu lof-aer, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae Kalizaq geuflar-euq nar, aqdui ha khaeq-awr khavgar yabi daq mae de. Tiqdzerdzaq nae maqngeur nar, tiqdzerdzaq nae nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-anr sharpov kar-euq khaeq-awr khav-eu jeq keuvle teurle ngae, Miqyaer aqyawf sarjax dzaqtaq, aqyawf sharpov laer, aqyawf sharpov ngae tiqjawr, aqyawf aqdui ha-anr khaeq-awr khav gar bibuq-ir nyani, khaeq-awr khav gar daq nyani, aqyawf aqdui ha-anr garma pandanr naeq-aq ma laer, aqyuif aqnyir-or, aqdui ha haiq gar deuq-anr ghaqkhaer deuq-anr hawngae, hawjeq ghaqkhaer maf-eu ghaqkhaer deuq-eu zir-anr hawngae, aqyawfmaf Ardanqbae ngae aqyawfmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can ngae tiqjawr, aqyawfmaf khaeq-awr khav gar yabi daq-euq mae, yadaq-euq mae. Daq ngae tiqjawr, aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq, Aqda Miqyaer-or, gardzaq garkawv maqngeur nar, khaeq-awr khav-eu jeq-anr ngamaf taqbi keuv daeflaf laer aqyawfmaf maqshar-a. Aqyawfmaf aqjox shar nga laer aernar, khaeq-awr khav ngae yadaq ngae tiqjawr, aqyawfmaf daq nyani, or nya dzaeqni, maqngeur nar, khaeq-awr khav ngae, khaeq-awr khav gar yadaq ngae tiqjawr, aqyawfmaf khaeq-awr khav-eu jeq-anr daq nya-awr nae zaqsiq tsawrganr myaqlarni laer aqyawfmaf heulof shar-euq mae. Aqyuif aqnyir aqduimaf khawfni haeq lof-aer aer ma. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer khaeq-awr khav-eu jeq maqngeur nar, keuvle teurle-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, aqdui ha Miqyaer-anr keuvle teurle-eu jeq khaeq-awr khav-eu jeq bidzeur-ir naeqlaf maqngeur nar, bibuq-ir naeqlaf maqngeur nar, yurdzae naeqlaf laer shar-eu navmaqtser, khaeq-awr khav-eu jeq-anr yadaq ngae, aqdui ha khaeq-awr khav-eu jeq-anr nae dzawgeuf nyani, aqdui ha Miqyaer-anr yasiq tsawrganr yashar nga. Aqjeq mirnae nga laer aernar, Miqyaer khaeq-awr khav gar maqngeur nar, gardzaq garkawv-anr ghoe-awr nae aqdui ha-anr bi ganr lar, bi ghanr lar, tsawrkhav bi khav lar nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae, khaeq-awr khav-eu jeq gardzaq garkawv khoer yurdzae naeq nar, aqdui ha aqmyan khawfni aqner zaqnanq lof-aer daef daef-aer tiqjawr-iq tsawrkhav maqkhav lar nga. Nar teumirnae, Miqyaer aqdui ha-anr pyaeq-awr nae gardzaq garkawv-anr bi, gardzaq garkawv jav gar bi ir-anr nae, bi, aqduimaf-anr bi coeq tuv lar maqngeur nar, bi tanq tuv lar, bi, aqdui ha-anr bi lavnar lar-eu khoer-aq, aqdui ha bi ghanr lar-eu laer nga laer heulof mawr nya. Khoerngae tiqjawr aqdui ha Miqyaer sharpov laer heulof-aer kurcawq ma de. Aqyuif aqnyir haeq gar deur nae nar arsaq saq-ir ma. Arsaq saq ngae tiqjawr yawqghaq navluf haeq gar deur-anr aryamq teu yamq-anr lafkhoer, heugar lav-anr nae hawlar-euq yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf laer heulof-aer dawq ngaeq ghae naeq ma aqyuif aqnyir de nar, aqkar jawr nar, haeq gar deur-anr yaerdawq khawf nymr jawr nae Miqyaer-euq gar mrluf-eu ngaq-euq aqdan tiq ghaq lar nae, aqyuif aqnyir-anr ghaq biflar mae. Ngar aqkar jawr nar ngar maqdan nga. Heugar deuq-anr yaerdawq khawf nymr jawr-eu aqda, hawrjeq yaerdawq khawf nymr jawr-eu zaqdeuq-eu aqda ma gar deuq-anr yaerdawq khawf nymr oeka nar oeka nae aqyawfmaf gar mrle ngae tiqjawr aqyawfmaf nae yajawr taf mirnae, ngar maqdan nga nar, ngaq-euq aqdan, ngaq-euq danzar tiq ghaq lar nae ghaq biflar mae. Aqyuif aqnyir de nar mirnae heulof-aer bisiq bigaq-eu jeq khawfni pyeuf-eu ma. Nar, heugar deuq hawluf yawqghaq navluf-anr, yawqnan navluf heulof lar-anr nae hawlar-awq laer lof kurcawq ma. Nar, nishawq nar khawfni zaqguq deuq, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae, aqyuif aqnyir nae dzoerlar mae. Nar, yaerdawq khawf nymr pawnae, aqgeu geu pawnae cantae nya nga laer haeq gar nymr hawluf deuq-anr heulof bisiq bigaq ma de yawnymr nymr laer. Jawrnan ngae nan nae aer ma aqyuif aqnyir-or. Jawrnan ngae nan nar, naqliq 10 laf-anr nae, naqliq 10 laf-anr nae danqbae-awr nae guiqlanq shar-eu jav aqyuif aqnyir-or nar, heugar dawqpae jawr deuq nar, gar yaerdawq khawf nymr lar nae shar taflar nya mae de nar, gar dawqpae maqjawr ni yawqmeuq yawq-awr jawr maqngeur nar, yawqgar yawq jawr-eu meuq-anr ghaqmanr manr dzaqluf deuq nar, aqkaq awrler laer aer teugar teu hmq-anr peq teu hmq-anr nae hawnya mae de. Gar deuq-anr ถ่ายทอดสด janr ma, gar deuq-anr ไลฟ์สด janr ma aqyuif aqnyir de nar, jawrnan dzeur-eu tiqnan ngae nan nar, naqliq taqguir siq iqbax shar pyaeq ma, gar deuq maqir keuv minav nae, jawrnan ngae nan naqliq 10 laf-anr nae nar, uqcif paw keuv tiq yamq jav siq aqyuif aqnyir-or. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu, saqma niqniq lar nae aqyawf ghaq biflar mae. Nar, jawrnan dzeur-eu tiqnan ngae nan nar khawfni naqliq 12 laf-anr ngaq nae par dzoer ma. Hawrjeq saflar dzardzaq-eu aryamq laer nar, jawrnan dzeur-eu nyiqnan ngae nan nar khawfni naqliq uqcif paw naqliq 7 laf gui nae danqbae-awr nae, yaerdawq nar-awr sardawq ur-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae aqyuif aqnyir nae dzoerlar ma khoer-aq, yawqgar yawq jawr-eu saqlaq deuq-anr kurkur-aer heulof-aer ghaq bibif lar-eu aqyuif aqnyir-or nar, heu paw nae khawfni dzoer nya mae. Nar, jawrnan dzeur-eu smqnan nan nar ngaq nae dzoer ma, haeq gar heu yamq ngaq nae dzoer ma. Nar, jawrnan dzeur-eu oeqnan nan nar, Miqyaer ghoer ur-eu zaqguq laer taqdov taq-awr nae, heulof-aer aqyuif aqnyir nae dzoer ma. Nar, jawrnan dzeur ngaq nan ngae nan nar, yaerdawq khawf nymr paw nae dzoer maqjav de. Aqjeq mirnae nga laer nar, gar yaerdawq khawf nymr jawr-eu deuq zaqdeuq-awr nae, gar mrcawq deuq ngaq ha guiqlanq shar-eu jav-ir nar, jawrnan dzeur-eu khof nan ngae nan khawfni, aqyuif aqnyir nae dzoer maqjav. Aqjeq mirnae nga laer nar, gar deuq ngamaf guiqlanq shar-eu jav-ir nar, uqshuba aer-eu lof-aer heu nya paw nae aqyuif aqnyir nae dzoer nya mae de. Aqyuif aqnyir aqgeu ghaq narhaq mawf nya, aqgeu jeq narhaq mawf nya laer gar bof-anr laf-awr nae, heumyav paw nae, heumyav dzerdzaq nae cantae nya mae laer heulof-aer bisiq bigaq ma aqyuif aqnyir-or. Gardeuv nae nar, ghawq-ir ma aqyuif aqnyir-or. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf laer heulof-aer dawqcawq puq-awr nae dawqsaq saq ma aqyuif nyir de. Gardeur arsaq saq-aer ngae aqdui ha dawqcar tiqbymr narhaq nae tov lof tiqkawv lof-aer heulof ghawq ma. Yawqghaq navluf-ur Miqyaer bosav luf-ur. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguv lof-aer zif-awr, maqjan nya jeq maqjav, muiq-euq Miqyaer. Sanqpaq deuq Sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqle mae. Dzoeqdzaq-or-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq-anr zawr mae zanqler nya, Miqyaer caev ngae. Nymq-mawf nae dovle ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noermawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq zawr mae zanqler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngar khawf caev ghae le-eu ma. Miqyaer caev ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caevghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.